I vekpi in ah Topa tawh tonkhawm leng nuam ei cih tawh Pasian min phatna nei khawm ngei ni. Topa tawh tonkhawm leng nuam ei, buaina kinuaisia ta, buaina sungah tawntung kigualzo thei. Haksatna om lo hi lo a, haksatna kizo thei. Topa nong ompih lam kitel peuh leh, aw nuamsi ka Topa sungah hong hehpihna lasa ning, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam ei, holim khawm leng nuam sa lai, Topa sungah nisim in nuam ka sa. Topa nang tawh holim khawm leng nong hona aw za ing, na kammalte simin lungngai ngai leng. Mit tawh na kimu thei lo hang, na kilawn thei lo hang, kei nong lawn lam, nong sukkhak lam ka thei. Aw nuamsi ka Topa sungah hong hehpihna lasa ning, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam ei, holim khawm leng nuam sa lai, Topa sungah nisim in nuam ka sa. Na min kiangin Topa phat ning, kha sung kibual khawm leng, Topa nong ompih lam hong langsak hi. Suakta lote suahtakna le dam lote damna tawh, Topa nong ompih lam hong langsak hi. Aw nuamsi ka Topa sungah hong hehpihna lasa ning, hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam ei, holim khawm leng nuam sa lai, Topa sungah nisim in nuam ka sa. Lamdang lua aw, lamdang lua sa. Lamdang lua aw, lamdang lua sang, liangpai kei a dingin, na na khitui hong nul siang ta, nuam ta ve dim ta. Hong itna tel semsem leng, nuamna khitui hong luang. Leitung hauna sang manpha zaw, nopta kei ahi ta. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng, Jesu innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng, buaina la om nawn lo. Kitot kiselna om nawn lo, nuamna ve dim ta. Nupa kal zong hong nuam semsem, kha sung a bual khawm leng, nu le tate masuanin biakinn lam pai khawm ta. Kiten gum la hong tam semsem, ngaihmel la hoih semsem. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng, Jesu innkuan sung hong om ciang, khat lai-a a mangthangsa i tate hi ve le. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina kitot kiselna om nawn lo. Kitot kiselna om nawn lo, nuamna ve dim ta. Nupa kal zong hong nuam semsem, kha sungah bual khawm leng, tu le tate masuan in biakinn lam pai khawm ta. La hong tam semsem, ngaihmel la hoih semsem. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Thangvan lau Kha Siangtho, thangvan lau Kha Siangtho hong leng, Zogam hong phong dingin, vangliatna dimna khut tawh tuai lai teng hong pan ta. Biakinn ah hong lam ta. Hun khat lai-a a mangthangsa i tate hi ve le. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng buaina la om nawn lo. Ang lai-ah ka pom a man kei hong len cih tawh Pasian min phatna nei khawm lai ni. Ang lai-ah ka pom a man kei hong len, vanglian pan hong kem zan ni tuni a tawntung Topa in zingvai hong hawm a, Topa ka khuavak hong hi ta. Sambang zalna peuh, sambang zalna peuh, vanlau khan hong kem, lungkham mui khi le tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang phut in. Topa Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I Topa hong itna lianin na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. I Topa hong itna. I Topa hong itna lianin na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e a hong itna. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdana om in i leng zel a, ama i heisan lai a hong itpa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Topa i tang itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it vangin aw, mihingte it vangin aw, a hong thuak a. I mawhna liammate a damsakna. Aw mite dia hinna lui a hong luan lai. A dawnta ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisak theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Bang hang hiam cih leh Topa lian mahmah a, nakpi takin phat ding ahi hi. Khangtang Thu 16, 25. Hun khempeuh hong ap ning. Vangliatna le minthanna tawh a kidim kote biak Topa lungdam ung ei. Tuni-in zong nangmah phat kik thei dingin ah cidamna le nuntakna hong kawm Topa, nangma min hong phat ung ei. Tuni-in ah ka hun neih khempeuh sung vuah Kha Siangtho Pasian hong kihel inla, Kha Siangtho mah in nong makaih ding ut in ah, suan dang muan dang nei lo sihna pan hong tan ka Topa Jesu nangma min suangin ah ki-apin thu ngen ung Topa aw. Amen. Pasian van pan hong nuipih, innkuan ki-it leng. Tuni innkuan nipi ni ci-in ah i ciangtan mah bangin ah hun khempeuh makaihsak ahi Upa Kam Khan Al tungah nakpi lungdamna tampi om hi cih lungdam ko masa nuam ing. Thuzaksakna zom suak ning. Nung nipi sumpi 179,150 kingah in ah, 11 ah 23,902. Mission sumpi in ah 140,150. Mission lai hawmna tungtawn panin ah 147,000. Building sum in ah 50,000, nung nipi sum ngah vekpi in ah a gawm in ah 28,650 kingah hi. Mai nipi hih bangin ah hun khempeuh in ah, hun khempeuh ah WF te in ah hong makaihsak ding uh hi. kal khat sung tawntung 12 nungkal nipi khuavak ni panin ah innkuan nipi kal Zoom tawh biakpiak kikhopna ah hanthotna hong neihsak ahi, bulletin ah kong hel teng ahi zongin ah innkuan la hong saksak mimal kim tungah nakpi lungdamna tampi om hi cih. Tua hi ciangin ah tuni tak innkuan nipi Zoom tawh biakpiak kikhopna ni tawp ni pen hi dih manin ah a kuamah khempeuh hong lut kim ciat lai un ci-in ah pan zawn nuam meh lai ing. Tuni lungdamna in ah Upa Suang Khan Zamte nupa kiten zawh kum 40 cin Topa tung lungdam kohna in ah kikhawm khempeuh an vak ding ahih manin ah lungdamna tampi om hi. I biak Pasian ah thupha hong piaksak kim ciat ta hen. Tua le innkuan nipi kal Zoom biakpiak kikhopna nuamtak neih theih nadingin ah host hong letsak ahi Dr. Nung Mun Thawn tungah nakpi lungdamna tampi om. Hih host let pen baih het lo khat hi hi. Lai zong la lem lo zel cih bang buai mahmah ding hi cih hi in ah, hih panin ah lungdamna kong ko nuam phapha hi. Tua hi in ah tuni nekkhawm bei khempeuh Nu Ngaih Zam Cing in ah kum 60 cin Topa tung lungdam kohna in ah hong piakhia ahih manin ah lungdamna tampi om. Tua le HBC ah tua kal, mai kal, kal kik ah kipai ta ding ahih manin ah a pai ding peuhmah zing ciang nitak nai 4 khuai-a la kisin ding ahih manin ah pel lo, a pai ding peuhmah ten pelh kei ni cih hih panin ah hong zawn nuam ing. Tua la sin sungah nek le dawn a pia nuam i om leh lungdam takin kisang ding hi. Tua ciangin ah dente nekkhawm piak ciangin ah a tunga tute, media-te le settheng le projector len lo buang hong kumsuk nadingin ah hih pan thum ing ei. Nekkhawm piak hun ciang maw. Kei kong zaksak ding tua dingte WF te a tong zom ding. Sani Pa Vei Suan Pau te na kikhawm in ah, a kikhawm mi 17, sumpi 39,000 hun zatsak ahi Nu Ngaih Zam Cing. Zing ciang phalmak thu hong ngetsak dingin ah Pa Ngo Khai. Mai Sani ni hun makai dingin ah Nu Cing San Niang hi ding hi ci WF te thu zaksakna hi. YF te a tong zom lai ning. Sani ni khangno kikhawm thei mi 63 pha in ah sumpi 25,200. Sani ni khangno kikhawm hun khempeuh ah Pi Ngaih Zam Cing in ah suah ni lungdam kohna in ah kikhawm khempeuh niangtui le mawk piang man a lungdamna tampi om. 17 ni biakinn puah hahna ah hong kuan khangno mimal kim tungah lungdamna tampi om. Maikal Sani ni khangno hun makai dingin ah Lia Khai Thian Huai hi ding hi. Kawl hun hi ding hi cih kha tawpna ahih manin ah. Maikal khuai-a hong makaih ding Pa Mang Suan Khup hi ding hi. Nitak nai 4 in sinna kinei ding hi cih khuai-a la sin. Tua ciangin ah HBC sak ding khuai-a sin ding pen zing ciang nitak lam nai 4 pan la sinna om ding hi cih khangnote in zong zaksakna hong hel kik uh a lungdam hi. Kikhop man ciangin ah YF EC teng tawm khat na khawl lai un cih YF te thu zaksakna hi. CE a tong zom lai ning. Tu zingsang Sunday School kah thei sang naupang 82 pha in ah sia siamah 13. A gawm in ah 95. Sumpi in ah 39,600. Lia Hau Sian Lun kum 19 cin lungdam kohna in ah Chu Chin Thoh Thum le Kabia Thetsen a khatna ngah sum 20,000 pia khia ahih manin ah lungdamna tampi om. Mai nipi zingsang thunget makai dingin ah siamah Hau Suan Cing hi ding hi cih CE te thu zaksakna hi. Kei kong zaksak ding tua teng hi inteh, lungdam. i biakinn sungah i biak Topa Pasian a bia dih le a phat dih ahi zongin, i deihnate a ngen khawm dih ahi zongin, lungdam a ko khawm dih ahi zongin ah hong pai mimal kim Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Tuni pen hiah bulletin ah i muh bangmah in ah lungdam kohna thugen dih ka hih ciang dang tampi bel gen khol kei ning in ah, lungdam, ka lungdam ni uh hi cih lian pah zong hi pah dam tuan kei in, ahi hangin ah nisim pen lungdam ni hi ci ni. Tuni ciang dong pen lungdam huai ahih lam phawk kikkikna ahih man ah lungdam mahmah takpi ka hih uh man ah, tua hanga lungdamnate kohna ni dih ci-in ah, bulletin sung zongah hong ki-atsak hi. Hih bang dana lungdam kohna thu gen theih nadih a dan pen hong pianzia pen bel gen ning ci leng kei sang a tel a gen siam zaw om vak uh cin nak gen dah ning in ah, bang danin gen nuam ka hiam cih leh ka lungdamna thu tawm le tuni pen ko ka kiten zo kum 40 a phak ni, ka kiletthat uh kum 40 a phak ni linlian ahih manin ah, 82 kum November kha 20 ni linlian a ahih manin ah, hih banga lungdamna thu a gen thei dih. Hih nangawn pen bel Pasian in gelsakna hi in ah, a hon deihsak mahmah sianu le Nu Cing in hi kei le Nu Cing in ah tuni a pen bel pawlpi mite vak a na sawm na hi in ah, ken ama kiangah bang cih leng hoih dia, ka lungdamna thu bang ci danin ah gen thei leng hoih dia, bang ci danin koi cih leng hoih dia ci-a va gen piatpuat hi vengin ah, aman zong ama hih nop pen naupangte hihsak nop na hi ahih ciang lan gen het lo in ah, ka sianun gen kik tak ciangah, u, hi khong maw, kei man a hampha zaw hi ngei. Ama pen a ni lian hi lo, a ni lian pen zan na hi ahih ciangah, in tute ko zong, Nu Cing te khawng tawh sang khawng kah khawm in ah tong kimai ngap in ci lel ni. Khat peuhpeuh zong a kici ngam hi in ah, tua hanga ka hih nop peuh bang cih leng hih dih, bang cih leng hoih dih cih khawng ke dong in ah hon hihsak pah uh. A dang bangmah gen na nawn kei, lungdam. Den ciangin ah Nu Cing pen, zing khawng a dana cih dana, khai dam hauh bu naw a kuang i tawng na ka cih theih dan a sawl bang kek khat a hi in ah, na hiangin ah, en te nih sak dan bel thei vak uh teh. Ci ni, ka lungdamna thu pen a masa penpen in ah, lungdamna thu, ka lungdamna thu ka gen deuh leh ka kitenna uh tu a saupi in gen kei ning in ah, tun gen nuam ing. Lungdamna thu ahih leh tuni ciang dong kum 40, ka kiten zo kum 40 a phakna sungah ko pumpi kikep theihna hang zong hi kei, man gen mahmah leng. Sikan neih mana mi pawlkhat ten sikan khawng nei, nek le dawn neng bek ahi zongin, vahsuk vahtohna ahi zongin a kikem thei a, a nungta siam tawh a kibanga a nungta ta mi pawlkhat zong om mah va. Ahi zongin ah ko keimah i ko nupa i kikep theihna hang zong hi lo, kawmkal panin ah nat le satnate kawmkal hi, zawn le ngaunate kawmkal, an duh gilkialna kawmkal ah, haksatna, gal le sa kawmkal ah kinungta toto in ah tuni, ka nuntakna uh hon kem a hi ciang, hih bang dana, hih mai-ah ka lungdamna uh le Topa'n ompihnate noteng tawh a zakhawm thei dia hon bawl, hon piangsak bek lo a hon cingkem tawntung ahi i biak Pa Pasian min ka phat masa hi. Ama tungah lungdamna ka ko masa hi. Vangliatna, minthanna, ukzawhnate ama i tawntung ta hen. Tu-in ah, a nihna ah, hih bang danin ah hih biakinn ah a lungdam khawm thei dia, lungdamna thu a gen thei di bek tham loin ah, den ka gen mah bangin, hih bang hun nuam hong pia, Sia Nuai zongin ama i 20 hunna hong awn lianga, ama naupangte i hoih taka hihsak dia cia a ngim sitset ni hong awn lianga, hong awn bek tham loin deih taka hong vaihawmsak a, a hi thei pen dia a hong makaihsak Nu Cing Hoih Zam kiang zongah lungdamna nakpi takin ko ing. Lungdamna khawng pen i kammal in ah mihing kam in i gen thei nawn loh takteh, lungdam a cih val mahmah a cih val ei a bang, Mizote khawngin tawm bang eusak zelzal zaw leh a cik zaw liak cih khawng, Khalkhate khawngin zong peuh tu cih thei hi cingin thei keng in ah, ei a bel mahmah cih khawng mah lo buang, lungdam mahmah cih lo buang, a val a om khit tak ciang i kam in a gen theih nawn loh teh, i lungdam a mihing a pen i lungdamna pen i kam in hong gen theih nawn loh ciangin ah, i nuamna khawng zong i kam in a genna in a bat loh tak cianga mi na en le uh cin a mit sung peuh tui khawng luang kha cih khawng om mawkmawk thei ahi ve. I kam in a gen zawh nawn loh ciang hi tu ve. Cih dan in ah i kam i a phak cianga ka lungdamnate hong pulak hi. Tu bek tham lo in ah tuni pen a tung in ah, a masa pen in bang a gel ka hiam cih leh sanpiuh vak di ci. Tua hi ciang Nu Cing kiangah pai in ah sanpiuh hih leng bangzah bei thei ei ta ci, ei bel a sum dim a kihta hi pah lel maw. Gen hakhet lo, thei hakhet lo. Tu leh lawm khat viate bangin ah khat ciangin ah nau neih lungdam kote bangin ah khat ciangin ah, a lim mahmah ding nih sak o ci-in ah 110,000 ta tungah thum uh a, 300,000 le 30,000 tung hi ve nan ci. E, tua hi leh 300,000 bang tawh a lim mah ding in ah kibawl hi lo, ama bel a lim mahmah ci se ciang a, amah khat phiat in ah hi leng tu ciang ahi zo diam ci kiciam nuih ci. Ai, oi, hihsak zo lel vang ei ci. Tu leh a hun dan khawng hong pai to in ah bang cih dih hiam cih khawng, a sum le pai ngah theihna ding ahi zong koi laitakah cin. Tu leh zum ka pai uh leh, sanpiuh ken zong tu bang dan a ngaihsun khol lo. San hun zong gensak in ah nipi khuavak ni tak ciang a zum ka pai uh leh, nau vung in, Pa Zam, Lotdaw a nau vung in, Pa Zam, min zong sanpiuh khawng, sanpiuh, aksa sanpiuh khawng ne zelte i ciang nang ciazan khawng ci viu uh, an ci pang maw. Hon mai ngah man an cin lungdam peuhmah kei tu bang a cian hoih khat hon pia zong ama i hon mai ngah man leh a hoih dia ama i lungsim khat hon gen ahih ciang tu-in pen ka lungsim in lawng mahmah. Sianu kia ka hawh khat cianga pen tun cia nau vun tun cia tu dan khawng hih leng ba ci tam ci lai. Dok het takteh sianun zong hi bilbel mah maw tu cin. Tu teng tawh hih le tam a bei zaw nam maw tu ci hi leuleu. A bei di vive mah. Tu hi takteh Nu Cing kia pai leuleu. Bang a ci tam maw tu. Nuna man bel hih gawp ni ci hih loh bel sau veng lawm na deih a le nang ut bangbang hih lel ni. Ci. Tute an khawng buhsih le aksa khawng hi phot lo. Buhsih le sa khawng hih leng tuzah val in bangzah bei lai tam maw tua ci leuleu. Cih tak cianga ka nih uh a estimate suai ciang khen zi khawng om sak pha mahmah maw ko. Tu-in tua ka hi uh leh lawm tuzah hi zo thei. Oi, tui zah tua hi leh, ken bel voksa khawng vak gawp bel leng ni ten uh dia ka cih. Nang zat loh pipi, no nek loh pipi, hihte vantung gamtung ka hen na cihna an sa vak ci. A meta tua hi dia. Tu dia khentat. Khentat in tu khite ka vahna khat a, sianun phone set in, Nu Cing ka kimuh nopna khat om ci ve aw ci, kei zong vil sa in a, ai pa kei amah kei tawh kimuh nuam hi maw ka hih a leh a thu lamdangpi khawng hi dih maw cih khawng hi dih bang kua lian. Lawm a meta hoih mu zo kei veng inah, ci lemlem. Ka deih bang mu zo keng ci. Tua hi leh bang ci. A tasate la, a usate la lim, a lim ci om khol kei ven tu laitan ci. Takte. Tua hi leh nang hoihsak bangbang ci. A tasa. A yang a lim in bel usate peuh lim zaw ven mata. Ci pu thamtang kei zong. Ci takte. Ngah theihtheih na di. Om ni. Cin tui leh tam a bei zaw na mai hi pu thamtang ven cin maw. Tui leh tu dan in hih leng ki ne zo thei di, kivak zo thei di hi e, hong kikhawm teng ci. Gen takte, ahi bangbang. Hanciam nei hoih na sak bangbang inah. Non na makaihsak inla, non na hihsak o cin. Nung hei lo, bang ciamnuih banga bang gen ka hiam cih leh ko RC sungah khangkha ka hih uh ciang RC te pen amau mawhsutna nei ve. Mawh i sut tak cianga kongsipa kia kipai inah, kianga i mawhna teng va kigen ci ni maw, tute i cih khit tak cianga thu hoih taka ngetsak inah, ngetsak khit tak ciang na mawhnate kimai khin zoi, lungnuam takin na pai in hong ci ahi ve. Hong zi pan maw. Tun cih danin lungnuam takin na pai vang maw le cin tai kha pah dildel kai. Tu cianga nu cing inah a kisam di teng khempeuh vansak inah. Hin tun man vansakna tawh a sem teng kuan sem a hiam cih zong thei se loin ka lungdamna dite bel thei di. Ih ciangin ah tun tuni pen bel den inah bulletin sungah a omsa bangmah inah, aksa meh tawh a ne dih hi hang inah. Tua ih ciang pel lo a, an lungdampi khempeuh inah pel lo inah i kikhop a man, i man tak ciang inah lungdamna inah nekpi hon neksak hamtang un cih. Hih pen lungdamna pulakna hi maw. Hin bang hanga hih dan a hiam cih leh ka cihnopna ka kiten zo pen kum 40 bang a phak hang inah, ei pen zong kizawng lel ahih man inah, ko nupa i vai tawh kisai a hih zah bei banga ka lungdamna ka pulakna uh om ngei khol lo ahih ciangin, hih pen Topa'n zong thei dia no khempeuh in zong non lungdampi dih uh ci-a kon zon nopna hi maw. Hi-ah tu inah ka kiten uh pen bel, 82 kum November kha 20 ni. Hin ko RC ka hih uh ciang inah, RC sunga RC ngeina banga kiletthat hi inah, tu ka kiletthat no Tedim biakinnpi ah, Topa nang ei mite laka phungzi, RC phungzi a suak masa penpen hi maw. Ama Topa nang Tonzangte hi inah, tupan letthat in ei mite laka phungzi suak masa penpen amah Topa nang Father Timothy a cihna thei zong om vak uh cinah, Father Timothy Pum Khan Nang hi inah, ama khut tung pana, siangtho kitenna, kiletthatna cin RC ten pen sacramentu nam sagih a neihte laka mihing khat in pen nam guk a ngah thei hi. Nam guk, bang hanga nam guk ngah thei hiam cih leh, kitenna sacramentu a sangte pen inah phungzi suahna sang thei lo ahih cianga, tu in tu phungzi suahna le kitenna pen amah phungzi a suah tak cianga Topa Jesu tawh a kitenga, pawlpi a cih pen phungzite ahih cianga Topa Jesu tawh a kitenga kituat ahih manah, tuhun ciangin bel amau zong zi peuh an nei zong om zanzan in ko ka kiciamna uh zi neih loh dih peuh, numei tawh om khawm loh dih peuh kiciam kei a, numei tawh om khawm khawng uh a kitheih cianga i lai pian uh ciangin numei tawh om khawm loh dih kiciam kei ve ung inah, zi neih loh dih bek kiciam ve ung e peuh a ci zanzan phungzi zong om thei bek inah. Hin tu dan sung tengah ei mite lak bangah RC phungzi a suak a nihna bang tun Topa Khai bang hi inah, ko bang Khalkha ka tun tung leuleu uh cianga Topa Khai in hih laitakah amah pen Topa Khai pen Keizang, Cingpi kotte maw, Father Andrew Thang Za Khai a cih pen hi inah, kei Lai Siangtho sim masakna penpen bangin a mi siangtho min lo ning ci leng bel Father Anda Zih Andrew hi inah, tute tu khut tung pana a kiletthat dia va pai phei khialkhial inah ka tetti dite uh tawh, u le nau tawm khat tawh va pai in ah Missa biakpiakna neihpih in tuni in pen tuilangte kop nih tawh kop thum kiletthat kai ve vo. Hi in ah tua kipan in ah ka kiletthatna uh tu khit ciangin ah kei pen saupi bel gen kei ning ka ci hangin ah ka gen siam loh man hong sau piatpuat kha ka leh ka sawm loh teng peuh a gen kha thei pawl hi ing in kei bel. I kigin loh teng tata peuh kigen thei mawkmawk hi in. Laitak ka kiletthat, ka zi neih ma pen bel tangval hi lai. Khat vei a Thawmpipa ka en dan na. Hi in, ko pen nu le pa tawh ka om lo uh, nute pate sihsan baih ci ziau lel ning ei. Tua ih ciang ka ute numei nga khawng tawh a om to hi in ah. Tua ih ciang a sang kah to in ah, sang ka kah to te tan lang pan tan 10 dong kah. Tuval bel kah zo lo, a iang khat vei zong kia ngei lo in, tu pen Pasian hehpihna hangin bang hang hiam cih leh kia leu in ah kah zo nawn lo ding ka ih ciang a ci ziau lel maw. Tu pen Pasian i hon itna le Pasian hoihna ka phatna in tan 10 ka on khit takteh kuli khawng pua kum khat sung, tu khit takteh private sia khawng sem in, tu kawng a 79 kum ahih ciang ka tan 10 on pen tu 82 kum tak ciangin ah zi nei in ka zi neih uh zong ka lawmnu zong tawh a kigual hi ung maw. A kigual lel kei sangin kha 5 bek a nau zaw hi in ah. Tuma kiletthatna ka neih khit tak uh ciangin ah kumpi nasep zong kingah zo ut mahmah in ah tan 10 hong in pen kumpi nasep ngah zo nai lo ka hi uh ciang a kumpi nasepna zonna tawh Khalkha tung in ah Khalkha ka tun un pen 84 kum May kha in ah Khalkha tung in. Tu laitak tu in pen bel ka tanu a u penpen kum 2 a pha hi ta maw. Kum 1 le lang bang a pha hi ta. In, a hong pai uh ciang pen kum 2 bang pha ka cihnopna tu hun ka kikten uh a kipanin, kiak kik ni. Pasian thupha in pia in ah tanu thum le tapa thum nei ci ni. Tanu khat, a u pen tan numei hi in ah, a zom pasal, a zom numei, a zom pasal, a zom numei, a zom pasal hi in ah neu. Tu bangin ah guk, a u pen numei pan a kipan a kikhel suksuk hi in ah, tu laitak ah tu teng zong kiselhna ahi het lo a, in ah Topa'n piak thupha ahih ciang ci in ah, a man teng zong tu nan ngen in ah ma laitak bang a suang lian luan ka hi ve bo. Hi in tu pen bel Pasian minthanna ahi ding a, Topa'n kepnate no zong kon lah nop man ahihna zong non phawkpih ding uh deih ing. Tu in ah tu bang kawmkal pan in ah haksatna pi tawh ka hi uh hangin zi mah kinei. Tu hun laitak a te a dan a i vak zawh ding ciang a zi kinei ci tuan peuhmah lo ve, bel Lai Siangtho cih dan a sum zong masa in cihte pawl dan khawng hi lo in ei bel kinei suk. Kum 20 zong kipha nai lo ahih ciang a, ka ngah hi kei cihna bel i tuan lo in, a kingai mahmah kiteng hi bilbel ka hi uh ciang a khangnote khawng in zong bel i hai citcit lai pian mah in ah zi khawng nei giap ding, pasal khawng nei giap ding, Topa na i vai ding teng ah mi maban ding hi i sak lel in. Tua hi kei leh pil khit pian ciang a pen numei hoih taktak, gina taktak la na tam khol lo. Pasal zong lah tu bang veve vive mah kihi maw, Solomon kumpipa cih dan a. Tu bang vive pian kihi ahih ciang a kum 20 val 30 kimkim khawng a a nei nai lote pen in ah a mi picing peuh zong in a et ciang a la mu zo lo in a peuh sauveipi peuh nei lo thei bilbel cih khawng khat peuh om thei zanzan ahih teh na ngaih simsim uh a om a, a hun ngaih nak a leh na kithutuah nak uh a leh na kum khawng uh kigen se lo in kiteng lelleu cin ci a na han. Tu pen i ngaih mahmah hi ding, na man ngai mahmah peuh le na khempeuh bel oltuam mahmah. A hiang in ah Kawlte cih dan in a ceih pen i deihna pen bel ngaihna itna a thit i sak khak a leh tu bel buaihuai, itna kicin pen piakkhak nopna lungsim i zaw in ah Ei ngaihna i cih pen ei a dia deihna tamzaw ahih manin ah ka cihnopna, i ngaihte pen bel amah a kipiapia nuam in, i itte pen a chitte i cih ciangah pen amah lungkim dih leh amah lamah a kipia kha nuam zaw hi in ah, a cih, i deih cihte pen no zing tun a tucing a um ko min khawng peuh sehseh in love, like, pretty i cihte pawl khawng, zing khawng tu dante pawl a deih lelte pawl bel ei a dia deihna tu bang an deih pianpiante pawl bel le hon it taktakte pawl bel na ngaihsun un la. Hi in ah tu bang in ah, ka tanu pen bel ka khua mah hong suak in ah, kumpi nasep ka ngah tak ciangin ah 84 tak ciang kumpi nasep ngah in ci ziau lel ning in ah, tu laitak ah 84 panin ah 86 bei dong hi Khalkha mah om in ah, ka nasep lut masakna penpen zong Khalkha Pyine Kawngsi zum mah hi in ah, Numangte tawh lut khawm lian ci ni maw. Tua ka om sung in ah ka tapa uh, ka ta nihna, ka tapa pa Vun San Tung pen hih laitak ah tun a thei zong om vak uh cin ah, Chiang Mai Yumu pa, tupa pen hih laitak ah a suak hi bilbel, amah Hakha zati hi bilbel a. Hi in ah ma auto gei khawng khat ah auto khang a puan pate inn ah suak hi. Pakap bang dong leng ah a suah ni nangawn ciamteh thei lai vak. A nau domin kei um khai ngon cih mel zong thei lo hi. Cih bang maw, tu khit tak ciangin ah a thumna, a lina, a ngana, a gukna dong ciang pen ko khua mah suak in ah, tun tuteng tawh Topan thupha hong pia in ah, ka tatum pen uh le a zom tawh tun hih laitak ah om ci ni maw. Tu in ah a tum penpen Kham Bawi hi in, a thei zong om vak uh cin ah, a thei lo zong om vak uh cin ah, tu a suah in pen ko nupa pen ka ta uh a neu penpen a suah in ka nupa in kum 35 tuak pha kai ve. Ta guk ka neihna lak uh. Hi in tu in ah Topan pen tu hangin thupha an piakna pen tun i ngaihsut khak loh tun tam veipi tak om a, tu i ngaihsut khak, ka ngaihsut khak uh ciang tua vai dih bang ka vaihawmna uh, ka lawmnu mun bel tuma kha nih kha thum lai in bel gen ngei ing. In a hiang tu bang hih zo dih hiam aw cih khawng pen gen a hiang thungetna tawh pang ni i ut hi. I tate zong tun nu picing pa picing hi ta in ah, tun ka tanu mei uh a u pen bel in pasal nei in ah, amah tu laitakin ah USA Indiana a om in ah, tanu thum le tapa khat nei maw. Tu in ah a zom tua, Chiang Mai Yumu pa pen maw, a zom pasal pa pen, zi mah nei in ah Kawlte hi in ah, tu khit tak ciangin ah tanu khat nei maw, tu amau tu laitakin ah Tedim ah om dan hi. Tedim ah om hi in ah. Tu khit tak ciangin ah a zom pen, a zom numeinu pen bel in pasal mah nei maw, hih laitak ah dena ma ka suante uh zong hi in ah a pasal tawh Canada ah om in ah tapa thum nei. Tu takte a zom pen pasal hi leuleu, zi mah nei in ah, khua ka inn uah om maw, tanu nih nei. Tu khit tak ciangin ah a zom pen numei hi in ah pasal nei in tun hih laitak zong ah om. Hih biakinn sung zong ah om. Ta nei nai kei. Tu ciangin ah a zom a neu pen bel hih laitak mah om in amah bel tak man ka kizai uh teh ama kikawipih diam ken guitar kawi. Tu in tu bang teng tawh in ah Topan thupha an piakna, hih ciang pen lungdamna hih teng, lungdamna tawh kisaina bel hih teng hun gen ziau ning in sausak in ding na hi uh ciangin hih kawmkal sung panin ah tuni a vai tawh kisai in thungetna dia non helpih dih uh, lungdam non kohpih dih ban uh thungetna non helpih dih uh pen, ka deihpi ko innkuan in thu ka nget uh ciah ka ngetpih uh ahi, i nuntak sung teng cidam dih mahmah uh ting. I sih dih bek teh na dih. Tute hampha sa pen ing. Sih loh khawng a cina na dam kei ve hong aw cihcih pen bel hamsiat napi in tua ding, tua ding ah thungetna ah Tu hi takteh hih leitung nuntak sungte ah cidam taka ka innkuan uh a nungta dih inah, ka ut penpen uh ka sep uh cianginah, ahih kei leh Pasian deihna bang ka nuntak uh ciangin nuam ka sak penpen nuntak zia ahi dih cih ka innkuanpih ka tate, ka zi le ka tate tawh thu ka nget ciang ka ngetpih penpen, bangbang i sem zonginah i sep pen Pasian deihna tawh a kituah dih leh, kituak hamtang dih a, nuam i sak dih leh, nuam i sak penpen bangah i nuntak cianginah Pasian deihzia ahi hamtang dih cih ka tuppih pen mah ka lunggulh hi. Tu khit tak ciangin tu teng bang ahi khit tak cianga, bangbang ahi zong Topa Jesu hong pai kik ni tak cianga innkuan a khat zong pelem lo a, vantung gam tun dih ka tupnapi pen uh hinah, thu ka nget sim zingsang sim pen tu teng peuhmah hel lo a, thu a ngen ngei lo. Ngei in bangbang hi taleh Kha Siangtho pinah hon makaih dih a, tua ka cihna tengte hon makaih dih. Tu-in tu banah tu ka ngimnate uh tawh a kituak zo nai lo dingin bang om a hiam cih leh ka kimkim nu uh pen, ka mopi uh pen bel, a nungta Pasian a theisak zo nai lo, a umsak zo nai lo hi. Upna pen ei piak thei hi lo in, thungetna khawng mah tawh kipang inah, ahih ciangin tu-in pen a nungta Pasian hon um a, hon san theih nadingin tua zongah thungetna sungah hon helsak lel cin ding. Bang hiam cih leh pawlkhat in zong hon gen ngam si e, amau gitna lohna hi lel hi ven hon ci zong na om met hong thei lo hi. Khat veivei kituci thei lua hi. Ei mahmah a pasalte khong gina inah, teekte khong hoihtak gina lengah zui lo dei, amau mahmah zong gina lo hi va, ken hon ci ua le zong, a ko mahmah a dih zong thungetna hon hel pah leu cin. Cih mah phial a, a tuci thei takpi mah in ei mahmah i, ko mahmah i kicet zawh lohna hang ahi a le zong, tu bangbang ahi zong Jesu in thei a, ka tupnapi pen ahi ka innkuan kim uh a khat zong pelem lo a, vantung gam tun dih maipi pen leitungah pen nuam a sa khol lo zing khawng, i nuntakna pen haksa sungah kikhang ahih cianga vantung gam beek i ngah kei leh bang i nuntakna phattuamna om dei hiam a ci ta ngial ka hih cianginah tua dingin thu zong hon ngetsak hamtang un. Tu khit tak cianginah, ka tapate uh tungtawninah tupa nei zo nai kung, tupa ka lungsim in kei tu dih om thei kei ven cin, tu dei, tupa pasal dei kai cin hi maw. Tu pen bel Pasian in hon pia nuam peuh le Pasian piak hi. Pawlkhat inah mi kheltatte inah, ma vanleng khawng bawl thei kang na ci uh, ken a hawlte bawl thei ve khawng ci inah, mi khat zak ngei khat bangin ci ahi ve. Kham hoih lo tawh kibangsa inah mihing khawng nuntakna khawng ei bawl khawng i sak khak het loh dih a, bawl thei het lo khawng ih cianginah bawl thei hileh ciamnuih khawng a gen uhte tu cih leng, tu cih leng pasal piang khawng a cih mawkmawk uh hanga zuau bulom tang ciamnuih kigenna bek hi inah Pasian mah hi lian lel inah. Tua hi cianginah tupa zong deih ung. Tu khit tak cianginah a nanung penpenah, i gam le i leivai tuamtuamte hanginah kisaktheihna le angtanna le lungdam mahmahna Pasian thupha a hon piak hi ci a, ka ngaihsut uh. Ka tate guk lakah a ute gel, numei ute gel pen gamdangah om tu lo tengin pen, zi neite a zi tuak uh tawh kumpi nasem vive in om lai ka hi uh manah, hih tawh kisai inah Pasian inah i nuntakna sungah aman thupha hon piak i angtan mahmahna nasep hi a, tu kawmkal panin sengkhawm uh i ngahnapi nasep khat hong suahna, i lunghihmawh giauguauna naseppi khat hong suahna tawh kisai inah sep le bawlnate khempeuh ka mailam uhah ka nuntakna sung uhah Pasian deihzia tawh in hoihtaka a sem thei tek. Ahi zongin, khawl dih a cia le zong Pasian deihna tawh kizui a, a khawl thei tek cia ahi zongin, ka hihna dih uh a, ka hihna khempeuh ah Pasian zia tawh, Topa zia tawh ka hih theih kim tek nading un thu ngetna sung helsak le uh cin ci-in ah, tua teng un gen ning in ah, cih bang gengen leng ah, i lungdam luat manin ah a kisam khol lo peuh gengen kha thei va khang in ah, tua zan gen ning in ah ka gennate lakah nunun ding masak a, masak ding a nun khawng a na om a le zong no na na lem le uh cin a gen nop tu hi ei ci-in ah, kei sang thei zaw ding na hi uh man ah lungdamna ah, tuni in ah lungdam koh thugenna sungah tua zah hon gen hi ning, nakpi takin ka lungdam. Halleluiah. Nipi dang sang zong tuni nuam a sa zaw, a lawp zaw, mi zong a tam zaw deuh ding tawh kibang in ah hong mu ka hih manin ah i Topa hoihnate phat ing. Bang hang hiam cih leh tuni pen kum khat sungah nipi 52 a om sung panin ah nipi khat, innkuan nipi ci-a i ciapteh nipi in ah innkuan thupisak hi ni ci-in ah, innkuan a thupisak Pasian tungah lungdam tek hi ni cih hong mu ka hih manin ah angtang mahmah ing, lungdam mahmah ing. Cimnuai tate ko innkuan a kipan innkuan mimal kim khempeuh, Tapidaw innkuan, den a Pa Zam in ah a pulakna om mah bangin ah leitung bekah innkuan hi lo in ah vantung dongah innkuan kimah a tung kim dingin ah Topan thupha hong pia kim tek ta hen. Sak pan, khang pan, i omna tektek panin ah, i lauh hun zong om, i lin hun zong om, tua mah bangin ah, i gim i tawl hun zong om, i lungkham i sinkham hun zong om hi napi in, hih bangin ah Pasian min phat ding le nipi kal khat a khat vei biakpiakna sun kikhopna hunte delh tangtang in ah, sehsuah na piaknate uh hana zong angtang ing. A diakdiak in ah tun, tukum bang teng 700 bang i ngimna, i tupna, sawmna sung panin ah Topan hih zah bang i mungtupte hong phakpih cih pen note ki cihtakna le note ki kipiakkhiatna, note ki thumanna, Pasian thu na manna hang uh ahih manin ah ka angtanna hong pulak ing. Sehsuah piak bek tham lo in ah tuni a mah bangin ah lungdam koh biakpiaknate kiphamat in ah Topan Cimnuai tate Pasian tungah a lungdam thei ngiat ding, lungdam a ko nuam ngiat dingin ah thupha hong piaknate zong lungdam hang. Tuni mah in zong a biakinn huang sungah Pasian min phat dingin ah a tate a neu pen pan a lian pen dong hong kaikhawm. I Topan minthanna tang henla, Pasian mai-ah zong Cimnuai tate khempeuh zong Topan a maipha hong pia kim ta hen. Maithak maw, tua teng bel ei a inntek teng ci ni in ah, maithak i om a khual pan tual pan hong zin hong leng, ahi zongin ah hong kikhoppih i om theih a ahih leh hehpihna tawh na tutna pan un ah hong dinsak vo. Maithak maw, lungdam ei, hiah a nung lamah. Topan thupha hong pia vo, na vek vua hong dinsak tek vo. Hih tengah na ding lai vo, hiah upaten na khut uh hong len lai ding maw. Hehpihna tawh nungkal a hong kikhawm napi in a ding kha lo khawng zong i om le zong ding lai ni maw. In ah a thakten zong den ciang, kiten zawh kum 40 cinna lungdam kohna ankuang kilui ahih manin ah kuamah ciahsuak lo in ah lungdam kohna ankuang umkhawm ding hi hang cih zong hih lai panin ah hong zasak ing ei. Nidang tuma kum nih kum thum lai in ah i biakinn lui ah i kikhop lai, ka lungsim ah ka thunget sim hong suak den pen, cycle i neih cil lai, cycle mi kim in ah lei ding i hanciam leh neih i sawm laitakin ah cycle kihat tuan mahmah in ah tuang la tuang ngei khol lo, neih leh tuan leh sin tawh thuah pah ahih manin ah hih suk teng bangah kibung mun mahmah, si leh nai luang mun mahmah, zingsang thungen dingin ah pai lehang cycle lukhu ahi zong, cycle them ahi zongin ah kimu den. Tua ciang sibang khawng ka tei-a tung khawngah i muh ciangin ah i lungnuam lo lua mahmah ahih manin ah thungetna ah hel zel hi hang. Ahi zongin ah tuhun ciangin ah accident tawh tua banga si leh nai luannate sang thauvui thautang tawh kikap a, luang leh ban tawh thu tampi tak za ahih manin ah i gam i leite a kipan i nuntaknate Topa'n hong kepbit a, hih thusia lasia panin ah hong vensak nading pen i vekpi in ah thunget ding vaipuak lianpi nei hang cih hih lai pan hong pulak ing. Tuni a lungdam kohna a nei hi. Topa phawkna ankuang i umkhop ding suahni lungdam ko in ah hong piakhia Pi Goih Zam Cing kum 60 cinna lungdam kohnate ahi zongin ah tuni in ah Pa Suang Khan Zam i upa, Pa Suang Khan Zam leh Nu Dim Khan Mante kum 40 kiten zawh lungdam kohna a inn ah zong nei leh a kingah hi. Ciang amau bang Seven Day SDA ahih man a biakinn vuah nei leh zong teng khat khawng tawh duh zahzah a kingah ding hi. Ahi zong den ah a cih mah bangin ah sanpiuh ci zel, ciazan ci to zel, ciang a bawngsa tawh ci zel, aksa tawh ci zel, khuaitan tawh ci zel, a wahsa ci zel in ah, tua bangin ah laih to in ah lungdam koh nop luat man a, a piangkhia, a letkhia thuphate pen a lungdamna uh a om ahih mah bangin ah, a lungdamna uh hong kokhia, hong pulakkhia ahih mah bangin ah kam khat kam nih tek thupha pai in ah thu ngetsak ding hi hang cih zong hih lai panin ah hong pulak sawn ing. Hia tengah zong den a hong gen mah bangin ah a innkuan man uh suang in ah a tanu upa pente uh Canada ah Lunte innkuan a ding, tua ciang den a Tedim ah om tawh kibang a cihte pen Kawl ah zong om zel dan hi maw. In ah hih teng panin ah a pia ung ahih manin ah tuate a ding maw. Vum Sian Tung te nupa le amau tapa upa pen hi in ah, Man It Kim tunu khat a nei uh a sang ding maw. Tupa khat zong hong ngetsak un ci a, lungdam koh ni a, a lunggulh thuphate uh zong ngetpih ni. Tua ciang a tanu thumnate uh, Canada maw, tuate innkuan ahi zongin ah Mangte innkuan, tua ciang Sia Hangte innkuan ahi zong hih lai-a om ahi, Kimte nupa, tua ciang tangval lai Khambawi i pawlpi a dingin ah i khut i khe a i zat tawntung, music, tumging, guitar i naupang teng hong hilhsak, tua a tum i cih teng zong Khambawi hong pattahsak vive ahih manin ah lungdam mahmah hang cih hih lai panin ah zong pulak hang, amau a dingin ah thu ngetsak ni cih zong ken hong gen sawnsak ing. Tuate Pa Zamte nupa pen etteh huai le thupha sang ka sak mahmah ah, a neih a lam a tu a tate zong thu khat, sum bangzah nei cih zong theihpih khang. Ahi zongin ah kumpi nasepna sungah kum 60 cing lian lo ahi hangin ah ama i service tawh pension tu a thubuai labuai teng ma in ah pension pai man maw, pension sang man khat ahih manin ah zong hampha sa ing. Tua ciang a nupa un ah hih i biakinn sungah i U Eng ah a ten lai, U Eng ci Chin U Si a ten lai un ah, biakinn a pai tangtang a nupa kop a thungen khawm tantan pen tam het lo hi hang. A pa a pai leh pai, a nu a pai leh pai, nupa kop a a pai ding pen kikhan mahmah sung panin ah pelh het lo in ah biakinn ah thungen tangtang a ka muh ka tuah mun mahmah nupa ahih manin ah zong hamphat huai, en huai, etteh huai sa ing cih zong tuni amau i nupa suah leitung ngeina tawh kiten innkuan bek hi lo in ah kha sungah zong a kithuhual khut kilen a mapang khawm a thungetna mah a upna mah uh a kalsuanpih nupate ahihna uh hangin ah lungdampihna pulak ing. Tuni a hih ka khut a kong tawi pen bang dang hi lo. Jesu si zong ahi lo maw. Calendar hi, calendar hi in ah, Mai Sani ni ciangin ah, ei i tualsuak ci ni maw, Cimnuai pan Tanlang a suah tunga kipanin ah hih teng pana khang, Cimnuai CE nipi sang mah kah a, a tawp dong mah kah a, ei sungah i hih Cimnuai panin ah siavuan zong kitam het lo sung pan Doctor Thawnpi le Doctor Kam Sang Peng i cih, Thawnpi zong zi nei ta, ta zong nei ta. Tun Doctor Kam Sang Peng pen Sani ni zi nei ding ahih manin ah tua lai-ah, uap tek ni. Hih pen a pa maw, Pa Peng Lawm in ah biakinn ah tonglah min calendar na kisap uh leh ci-in ah hong letsong hi cih lungdam ko kawmin ah amau kitenna pen, amau kitenna ding pen Calvary biakinn hi ding a, 11 hun pheisa zong hong pia kim in cin, tua ciang a ngah loh i om leh zong i pawlpi bup ah hong sap nop uh hi cih ken hih lai panin ah hong pulaksak sawn ing. In ah 11 a kipanin ah an ne suak ding dan a kithawi ding hi. Ei biakinn hi kei, phamawh kei ci peuhmah lo in ah, ei tu ei ta, ei sanggam, ei ta ei nau mah ahih manin ah uap tek ni cih zong ken hih lai pan hong zotsak sawn ing. In ah kei gen pen kei gen hi in ah, a nu ahi zong a pa ahi zong a om leh amau zong, Sani ni le tu kikal hun awng om nawn lo ahih manin ah kam khat kam nih pulakna hun hong hawm sawn pak ning ei. Motal pa Ku Dai hi ei. Hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. In ah ka nu le ka pa pen biakinn lamah buaina nei uh cianga kei hong pai hi mai ing maw. In ah kei, tu laitak pen lampi ah hong pai laitak uh hi. In ah ka zi ding pen numei mai. A min pen I Chan Myat Mu ci-in ah, Ong Ma ci-in hong sapsak leute maw. In ah i lam hong tung nai lo uh ei cianga pheisa zong limtak hong hawm ngam nai lo ci mai ni maw, lampi ah awk kha leh cih dan in ah. Tu ciangciang bel lampi ah bel sinpi in ah Pasian hehpihna tawh in ah zing ciang, tua dan pongman ahih leh bel zing ciang tung ding a lamen un ah hong tung khit uh cianga te pheisa zong i vekpi a hong pia ning inla, i vekpi a innkuan dan mah i kingaihsut ahih ciang mate hehpihna tawh, kisam bangbang noman nong vaihawmpih ding, a dang pai ding zong om tuan lo ding, ei teng mah hi lel ding i cianga maw. In ah cianga khangnote zong hehpihna tawh la pawl ahi zong khuai a ahi zong cih dan khat hong vaihawmsak leute cih hih pana hong gen hi mai ning, a kung i hong gen hi mai ning maw. In ah i vekpi a nong lungdampih ciat nading uh, thupha nong piak na ciat nading uh, thu hong ngetsak ciat ding uh hih pana, Topa Jesu min tawh hong ngen hi ing, lungdam. Innkuan nipi pen thupha omsa mahmah ing. Ei theihpih loh a kiteng simsim le a bangbang zong kiom kha thei mai tak lai maw. In ah ei theihpih in ah kum 40 cin cih khawng le innkuan nipi kituak sese cih khawng pen hampha sa ing. Tua ciangin ah tu innkuan nipi kal huam sung mah in ah, i tapa hi Kam Sang Peng bang zi nei ding, innkuan suang ding ahih manin ah zong lungdampih mahmah, hampha sa mahmah hang. Khangnoten zong la ngaih mahmah sinsak ni in ah, i la sin ciang i dang a tak le zong koih khong sam ding in ah a lamen keng maw. Na dang uh a tak le zong dang keu pipi in sin kei un la. Na gen leu cin, na gen leu cin ci. Na gen leu cin maw. Gen ngam zong kul pianpian e tua dante pen maw. Tua ciang pe nuam mahmah napi in kiphawk, kihuam kim zo lo thei e. Amau tun buai mahmah ding, excite mahmah ding maw. A zi la lamkal ah om lai. Ong tung kei le ei tanute khat tawh pisa ziau thei e maw. A ni bel kipsak lellel. Ciamnuihna hi ei, Sangpi. Na heh kei o. Lungdam mahmah hang ei, uap tek ni cih ken zong hih lai panin ah hong sap behsak ing ei. Tuate in hun sia sungah Topan thupha hong piak dan ei cimnuai ta ding lungdam koh dingah kum simin ah nipi innkuan kal ci-in ah nitakin ah i innkuan kuanin ah la pawlsa in ah khu ngengngang in ah i biakinn mah zuanin ah Pasian phatin Pasian thu le la tawh tukhawm khawlkhawm in ah siate zong ei sung pan i zat hun om, tua ciangin ah pawlpi tuamtuam panin ah pastorte khawng zong sam in ah innkuan nipi kal i bawl hun zong om in ah tukum ciangin ah a tuam pianin ah Topan hong zatpih ahih manin ah hampha kisa mahmah ing. Nitak simin ah 60, 70 kim bang ta hih innkuan nipi kal sungah, phone khat maw, phone 70 cih pen phone khat sungah innkuan li zong om, nga zong om mate, tua teng tawh khangsak lehang hampha mahmah hang. I siate, i hunzangte, hih innkuan nipi kal ah hanthotna hong piate zong mi mawkmawk khat zong om lo, doctor a level vive maw, kigualsuk diudeu in ah tua ciang Cimnuai hong vei mahmah, Cimnuai pan a a kipansa a Pasian sathau nilh, Pasian in ah leitung level ah hong zatsak siate vive ahih manin ah zong manpha mahmah. Tuni tak om lai in ah tuni tak pen a nunung pen hi. Tu sun in ah ei Cimnuai tate sung pan a etteh huai innkuan ci-a i ciapteh maw, Pu Kam Cin Hau le Pi Niang Za Mang te innkuan hi in ah amaute nih in zong hanthotna amau hoihsak bangbang in ah hong zang ding hi. Nitak an om ahih ciang maw, amau siam dandan hi inteh ci ni ei. Tu nipi kal sung, nipi zawh ni li ni in ah Lia Hau Sian Lun maw, Pa Neute tanu birthday pawlpi tang in ah na uap thei ung. Sani ni mah in ah zong i Pi Goih Zam Cing suah ni zing an ne kawm in ah thungetna pawlpi tang mah in ah na neihsak thei ing. Tua ciang ei sung panin ah Tuimang pan a passport bawl ding a hong pai in ah a gilpeng na in ah Agape zato ah khuaiseih a ki-at maw, Pa Pau Tawn Muang zong Topa ni li ni mah in ah ki-at thei. Cidam in ah zani in ah hong tuak in ah tua vai khempeuh ah vai hong dinpih, hong vehpih a hong huhsak khempeuh tungah zong kei ai tuam in ah lungdam cih lungdam hong ko ing. A dam suak nading le cidam takin ah inn lum lo lum a ciahnate ah Topan hong kepsak nading thungetna tawh huhsuak ni. Tu laitak amah pen Sia Thang Muan Khaite inn ah zato tuak in ah amau mah in a nek tui dawn a kipan a kisam khempeuh pi dingin ah vai hong hawmsak uh ahih manin ah lungdam hi cih hih lai panin ah hong pulak ing. Thungetna nei nuam ahih manin ah i vekpi mah in ah dingin ah lungdam ko in ah, tua ma hehpihna tawh tuni a lusin maw lungdam a ko ahi Pa Zam bek hong ding teutau in ah a zi pen a koi pen a le khawng ci a, a lunghimawh khawng, a thei a telkhial khawng om kha zenzen le uh cin. Nu Man zong ding inla, naupangte maw, Kimte nupa zong, tua ciang Kham Bawi zong, a no innkuan maw, no innkuan teng khualam pan hong pai i om leh zong hehpihna tawh hong dinsak vo leh. Pa Zam hiah maw, Nu Man hiah a zi, tua ciang a tanu neu pen maw, a mai-ah. Lungdam ei, Kham Bawi ei, Kham Bawi. Oh, Kham Bawi a tungah, a dawnah. Nang zi nei ding guitar kawi nawn lo ding ci seven maw. Guitar zong kawi ding, zi zong kawi ding maw, lungdam ei. Topan thupha hong pia. Khualam pan zong pai om ahia? Aw, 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 lungdam ei leh. I vekpi in dingto ni in ah thu ngetsak ziahziah ni maw, lungdam ko ni. Nang deih bang Topa, nang deih bang mah. I vekpi mah in ah lungdam ko in ah thu ngen khawm ni. Halleluiah, halleluiah, vanglian kong biak uh Pasian, ka kim ka pam vuah thaupi thauneute gingin, aw Topa, nisim mah in Topa, sunin zanin lungmuan khamuan om lo hi ta se mah leh, Nipi ni hong tungin hih bangin Topa, ni tangpha kha tangphate hong zangsakin lungdam kohna tawh ka hih ding uh a ngeina mah bangin, aw nangma huang sungah tum thei, zuan thei, nangma min phat thei, thu ngen khawm thei, na thu na late tawh tha kipia thei, tha la thei, aw piakkhiatna tawh hi ta leh, lungdam kohna a tuamtuam tawh hi ta leh, thungetna tawh hi ta leh, mapanna, biakpiaknate hong luisak thei Topa nangmah na hih manin na tungah lungdam ko in, aw na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni-in nangma mainuai-ah kong paipih uh ka mawhna, ka khialhna, ka paubanna uh leh mihing lam panin Topa ka Pasian aw, ka kitangsapna khempeuh uh mawhmaina hong pia bek tham loin, nangma hoihna tawh Topa tuni-in kote hong tuam khin zo, thuman puanpih hong silhsak khin zo na hih manin zong na tungah lungdam kong ko. Kal khat sung tawntung Innkuan Nipi kal online panin Zoom tawh, aw Topa nangmah in a lamdang takin Topa ka Pasian, mihingte ngaihsut ban loh, gen ban loh, a hoih pen, a lim pen, a nuam pen, a lamdang penin hong makaih, hong zawhpih na hih man zong lungdam uh. Tu-in ka neih lai hun khempeuh zong nangma khut sung ngap ung. Nitak ciang zong Topa nangman hong ompih lai ta in. Huhpa Kha Siangtho aw, nangman thupha hong pia inla, laite bangmah nawngkai buaina om loh nading thupha hong pia in. Thong sungah mat le hen a thuak ahi Topa, ka siamah nu uh, siamah Vung Huai, Jesu min tawh thupha puak ung. Aw Sang Lek zong thu ngetsak ung. Pa Niang Bik adingin zong Topa nangmah hong ko ung. Amaute a khahkhia thei, a honkhia thei, a suaktasak thei, amaute adingin Sydney a sem thei, aw thukhen mang lian pen dinmunah dingin Topa vai khempeuh a kol pen, a baih pen le a siang penin hong honkhia thei Pasian aw, hong hehpih in. Amau bek tham loin Topa, mat le hen tuak a, thong sungah lungkham sinkham a, aw lungleng khuangai dam lohna tate khempeuh zong nangmah in, aw lungsim lam tha khahkhiatna ahi zongin, pumpi taksa mahmah zong suahtakna thupha teng piaksak o. Nangma kiangah thu ngen ung. Aw Topa, tua banah zato ah thum a tau na tate, a nasa a na tate, aw Pautawn Muang zong Topa nangmah in, aw hih gilpeng ki-atna ah lungkhamna, khualzin kim lai hih bang Topa ka Pasian aw, aw Topa aw, thu nat le satte tuakin a omnate ah lungnuam loin om hi ta se mah leh damna hong piaksak khin zo Topa lungdam ung. Dam siangthona hong piaksak inla, mailam hunah hih natna tawh kisai nawn lo dingin Topa nangmah in dam siangthona hong piaksak in. Tuni-in biakinn sung kong tut uh hangin natna satna tuamtuam, lungkham sinkhamna tuamtuam, lungnuam lo dai loin Topa ka Pasian, lunghimawhna tampi tawh zong hong tu hong khawl om ding hi ung. Tuni-in kei a kipan ka pumpi tung vuah, ka si ka sa vuah, ka guh ka tang sung vuah, ka vun tung vuah, aw ka pumpi tung vuah, ka sung ka lai vuah Topa ka Pasian, natna gilo tuamtuam, huih lakah nat gual tuamtuam ahi zongin pumpi hong zawngkhalsak in. Aw Topa ka Pasian, hong thum hong tausak thei, hong zawngkhalsak thei khempeuh, natna lian natna neute a kipanin natna nei khempeuh tungah zong damna thupha tawh hong vehkim hong lawngkim ngiat ding na hih man lungdam hong ko ung. Tuni-in gamdang leidanga om ka u ka naute khempeuh uh zong phawk ung, ngai ung, thupha pai ung. Cidamin hong kepsak tek ta in, mavanna daupaina hong piaksak in. Nangmah hong it, nangmah hong um, nangmah mah tawh khut kilena mainawt, aw Topa ka Pasian, a tuntunna uh gamah, khua-ah, lamah Topa ka Pasian, khuapi-ah, khuata-ah, aw Topa, galtaite a kipan singnuai gammual-ah nuntak khuasak nading hawhna ciahna vaikuanna khempeuh ah Topa nangman na bitna tawh hong selsak inla, na gualzawhna, na lawhcinna thuphate hong piaksak tek ta in. Nangma nasepna, gammial nasepna, aw Topa ka Pasian, kote tanga ka khahkhiat uh Sia Linlin Awng tawh omkhawm inla thupha hong piaksak inla, a lamdang tan Yin khawng khuabup khanlawhna lianpi, Jesu in Topa hi ci-in a khuabup un Topa ka Pasian, dawi biakna, kau biakna, milim biakna, aw Topa, khuamial gamtatna khempeuh beimangin Topa, khuavak nuntakna, Jesu singlamteh mah, Jesu nuntakna, Jesu i, aw, tatkhiatna, gupkhiatna mah lianbel dingin khuavak in tan ngiat ding ahih man zong lungdam kong ko hi. Na tanu Dimlam Niangte a kipan Gokip Tuangte hi zongin, aw Topa, nangma nasem a gamla a nai-ah pastor dinmun tawh hi zong, ministry tuamtuam tawh nangma nasemte khempeuh, pawlpi tuamtuam ah, aw ka sia teuh, ka siamah teuh, ka nu ka pa teuh, ka ta ka nau teuh, aw Topa, nangmah in thupha lawhcinna hong piaksak in, sathau nilhna, nangma kithuahpihna, nangma zatna ngahsak ta in. Kote sung panin a zinkhia ka dotpih uh, aw Topa, Nu Cin Khan Pum zong cidam ludam in, inn lum lo lum hong tun dong nangmah in hong khaksak ta in. Aw tua banah Topa ka Pasian aw, ka theihpih khak loh uh haksatna, lungkhamna a tuakte khempeuh zong hong honkhia ngiat ta in. Ka gam ka lei vuah daihna, shalom, nopna, aw Topa, hong lengsak inla, ka lampite uh, ka mual ka guamte uh thauvui thautang tawh, thaupih thauneu tawh, si le nai tawh kidimin, galphual, galgam suahna panin Topa, aw Topa, nangmah in daihna hong lengsak inla, aw kilemna kumpipa Jesu aw, nangman Topa thu hong nei inla ka gam vuah, aw Topa ka Pasian, kuamah sih hun lo dingpi a si a, aw thuak loh dingpi teng thuak a, gimna, haksatna, lungkhamna suakta lo a, hawh ngam lo, ciah ngam lo a omna pan ahi zongin, a kuamah khempeuh lau a, ling a, dipkua a, bang ka ci tam, bang ka tuak tam cihte khempeuh a bei mengmeng, a kap mengmeng nadingin Topa, nangma kiangah thu ngen ung. Nangmah sim loh hong honkhia zo ding, hong sel zo ding, hong dal zo ding, hong kem zo ding, hong bitsak zo ding, hong honkhia zo ding, hong hinkhawi zo ding, aw Topa, leitungah kuamah ka muan ding, ka suan ding uh om lo hi. Topa, nangmah bek mah hong muang ung. Topa, Cimnuai tate kal khat le kal khat kikalah thusia lua, lasia lua bangmah hong tuaksak lo Topa, lungdam mahmah ung Topa, kuamah khempeuh, aw, an duh gilkial in zong hong koih kei in, kuamah Topa, lamsam in zong hong koih kei in, meikhu paisuan zong hong koih kei in, kuamah, aw, inn le lo kangin ahi zongin, aw Topa ka Pasian, mite khut lum tuakin ahi zongin, lamkim lampam ah, aw Topa ka Pasian, kua khut mah mel thei lo a sihna, vuakna, aw Topa ka Pasian, manthanna tuamtuam panin zong hong kem hong dal bek tham loin, aw Topa, Cimnuai tate sungah khanlawhna lianpi hong piangsak ta in. Jesu in Topa hi, Jesu in ka tanpa hi, Jesu in ka gumpa, Jesu ka nuntakna lianpen hi ci-in Cimnuai tate, aw, khangno buppi in nangmah hong liansak ngiat ding Jesu min tawh thupha ka kipia uh hi. Aw, nute khempeuh in, aw, Jesu mah ki-uksak, Jesu mah kimakaisak dingin Jesu min tawh thu ka kingetsak uh hi. Pate, pite, pute, tute, tate khempeuh, ka mote, ka makte khempeuh, aw Topa ka Pasian aw, Jesu aw, nangma ukna nuai-ah, nangma makaihna nuai-ah nuam a sa ngiat, nangma deihna ka deihna lianpen vuah a koih ngiat, nangmah mah mitsuanin a nungta a, khamuanna a ngah ngiat, vantung dongah innkuan a, aw Topa, nangma min hong phatkhawm Cimnuai tate ka hih kim nading uh thupha hong pia kim tek ta in. Tunin Topa lungdam ko biakpiakna hong lui hi. Aw Pi Goih Zam Cing, nang thupha hong piaksan kum 60 sung tawntung na makaih mah bangin, aw Topa, hih kum 60 sungah nangmah hong phawk, nangmah hong it, nangmah hong liansak, nangmah Topa ka Pasian hong masak tawntung na tanu ahih mah bang kum 60 khengval kalsuanna khempeuh ah, aw Topa aw, tua bangmah in nangmah hong liansak semsem, nangmah Topa hong phawk den, hong it den, hong bet den, nangmah Topa minthanna kilangsak den, thuhoih thupha tawh a zam zo, aw Topa ka Pasian, na tanu ahih theih nading le amah tawh a kisai innkuanpih a tu a tate dongin gupna bukim nong piaksak kim nading zong Jesu min tawh thupha pai-in thu kong ngetsak uh hi. Tua mah bangin Topa, tuni-in kiten zawh kum 40 a cing ahi Pa Suang Khan Zam le Nu Dim Khan Mante han zong angtang mahmah uh hi. Amaute ki-itna tuma kum 40 lai-a a kitennate uh kipsak a thupha pia-in tanu tapa tute a tawisak Topa nangmah na hi hi. Amau sung panin, Aw Topa ka Pasian, tapa a pil vive, a muanhuai vive, pa thalaih zo, nu thalaih zo vive, tapa thum le tanu thumte nong piak manin zong na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Mo nih le mak thum nong piak, nong behlap manin zong na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Aw Topa, amau nupa kalsuannate ah zong tuni ciang dong, aw Topa aw, pilna siamna masuan lo, thagui thatang masuan lo, hauh le liatte masuan loin, nang mahmah hong masuan a, thu ngenin a innkuan vuah Topa biakpiaknate lui-in, biakinn mah ah, aw lungdam kohna, biakpiaknate, thungetnate, neihnate uh tuni-in nang thupha hong piaksak in. Neihval lamval hi peuhmah lo, neihsa lamsa tawh zong hi lo, lunggut luatna panin hong piang lungdam koh biakpiakna kum 40 sungah a Topa a nasia pen, aw hih banga lungdam kohna ka lui uh hi ci-in nangma mai le mipite mai-ah a pulak khiat mah bangun, tuni-in Topa nangmah in a khum pen, a lim pen, a al pen, aw a lian pen, a lungkimhuai penin lungdam koh biakpiaknate hong lui khiasak zo na hih manin zong, hih in nangmah hong itte adingin na piak thupha khat mah hi cih muhpih ka hih man na tungah lungdam koh na min kong phat uh hi. Hih lungdam kohna hangin a cidamnate uh kip ta hen, a thungetnate uh lawhcing ngiat ta hen, a innkuante uh a Kawl a Zo, a Kham a Tual ah ahi zongin, gam sungah gampua a om a makte, a tute, a tate, aw khempeuh tungah zong gupna bukim, Jesu itna laigil, Jesu gupna laigilte, aw Topa ka Pasian, khaici in po ngiat ding ahih man zong na tungah lungdam thu kong puak uh hi. A innkuan kim un a lunggulhna, aw vantungah a tung kim ding, a piangthak kim dingin a thungetnate tuni-in dawnin piakin cinsakin hong omsak ding na hih man zong lungdam thu kong kohpih uh hi. A cian lai hi. Khan Than Kham thupha hong piaksak in. Nang Topa nasep gil zong piaksak teh lungdam ung. Siamna kivakna a tuam dangin Topa nangmah in kisuang sawnin, aw Topa pilna siamna a kanin nong piaksaknate hang zong lungdam ung. Aw a beisa hun ciangciang ah zong hih Topa ka Pasian na min a ding ahih nak leh a pil a siamnate si thet loin Topa man ngen loin nang a dingin Topa ka Pasian a kipiakhia nuam, a luikhia tawntung, aw a kizang tawntung ahih mah bang khan sung tawntung nang tavuan lai-in thupha nong piaksak banah ama dingin zong zi hoih pen, zi pil pen, aw Topa a khantawn a kippih a khopih nangma min hong phatpih ding, zi hoih pen zong a tuah ngiat a muh ngiat nadingin zong thupha kong ngetsak uh hi. Aw Topa, leitungah nungta hen ci-a na ciangtan ni. Aw Topa ka Pasian, leitungah a dam lai siah uh kuamah zawngkhal om lo, dam lo, kep le khoih om het loin cidam sitsetin a hu tawp dong uh nangma piak thuphate, nangma piak theih thupha hong nget mah bangun nang Topa tuni-in a lunggulhna uh cidamna bucingte zong a innkuan sung vuah, a nupa kal vuah thupha hong pia ngiat ta in. Aw Topa ka Pasian, lungdam mahmah ung. US a om ahi ka tanu uh Lunte innkuan ahi zongin, aw Topa aw, Tedim le Kawlpi kawma a om ahi Tungpite innkuan ahi zongin, aw US gama om ahi Mangte innkuan ahi zongin, aw khualama om ahi Siahangte innkuan ahi zongin, Kimte nupa le ka muh lai ding uh Maithakte ahi zongin, Khambawi nuntakna ahi zongin, aw Topa, Pazamte nupa tungah a innkuan sungah nang thupha hong piaksak inla, tuni-in a deihna a lian penpen a pulak khiat, a lunggulhna thungetpih dingin Topa ka Pasian aw, nangma mai nuai-ah zahtakna le kiniamkhiat lunggulhna tak tawh a pulak khiat a mah bangin a mo Man It Kimi nu ahi Chian Mia E tungah zong nang thupha hong piaksak inla, Kha Siangtho nong lawng ngiat inla, bangzah takin Topa aw a khankhiatpih biaknate kipin kho-in lenin umin muang mah ta se leh, Kha Siangtho nasepna kuaman nial zo lo ahih manin a lungsim tawng khoih inla, aw Topa, a nungta Pasian mah hong biak theih nading, kihei theih nading hong kikhel a, aw Topa Pasian, nangmah sim loh to dang om lo, Pasian dang om lo, biak ding dang om lo, gumpa dang om lo na hihnate hong san teitei theih nadingin Jesu min tawh a thuphate uh hong behlapsak a, thupha lian pen zong hong piaksak lai ding na hih man lungdam thu kong puak uh hi. Mailam a nuntakna uah inn le lo zong kisam, nek le dawn zong kisam ding uh hi. A thungetna uh, a lunggulhna uh sangin a kicing zaw in thupha hong piaksak inla, aw Topa, tuni-in tanute tapate in pa manphatna, pa thupitna, nu manphatna, nu itnate telin, ka nu ka pate hih bangin hong dampih in, hong hinpih in, kiten zawh kum 40 cinnate zong cidam kimin uap thei, muak thei, zang thei hi ung ci-in, angtanna tawh a tate in nu le pa thupha a dawhna uh tungtawnin zong thupha hong piaksak ngiat a, nute pate a vak zo ngiat, nute pate itna tungah thupha a koih ngiat, nute pate khut sungah thupha, Topa ka Pasian aw, lampi a sial ngiat vanglian Pasian in tuni-in a nu a pa a lungkimsakna, lungdamsakna, pahtawina, thupha ngetsakna, lungdam a kohsakna uh hangin a tu a tate dongin Topa khang kizomin thupha a ngah ngiat nading uh leh, Tungpite nupa tung pan ahi zongin, Siahangte nupa tung panin ahi zongin, suan le khak tapate zong nong tawisak ngiat a, aw Topa ka Pasian, na hehpihna gam lian pen zong nong ngahsak ngiat nading, Jesu min tawh amau innkuan adingin zong thupha puakin thu ngetsak in leh, tuni-in khangnote hang zong lungdam mahmah ung. Hih bangin lungdam bawlgim hong namsakin, tukal sungin a hunte uh, a pilna siamnate uh sit loin biakinn hong hahsak, hong siangsak, hong zepsak, hong puahsakin, aw a supna a bainate uh, a gimna tawlnate uh nang thupha hong piaksak na hih manin zong angtang ung, lungdam ung. A sepzom lai nadingte uah zong thupha hong piaksak inla, aw Topa, a sang a niam kahna ah kuamah, aw Topa, khut kitan, khe kitan, siluang nailuang om lo dingin, aw tate naute, aw hong suak Jesu kumpi, hong dawnna, hong muakna tawh sep a bawlna khempeuh uah Kha Siangtho in hong huh hong panpih a, thupha nong piak nading ahi zongin, aw Topa, CE te laihuan nading, naupangte laiphih nadingte ah zong Kha Siangtho in thupha hong pia a, nong zasak nading ahi zongin, nute min tawh calendar bawlin zuahkiat nadingte ah zong tuahphatna thupha hong pia, bangmah hemna, laklawhnate om het loin, a kuamah khempeuh in phattuampih a, na minthanna ka muh theih nading uh leh, aw Topa ka Pasian aw, pawlpi sungah kisam, aw Topa, kalakate hi taleh, tutphahte hi taleh, pulpitte hi ta kisam bangin zong nangma Kha Siangtho in hong nguap, hong makaih a, aw Topa, hong sik ngiat dingin Jesu Khazih min tawh ka lungdamna khempeuh hong pia, hong piangsak a, hong phulsak Topa tungah lungdam ko kawmin, ka nuntaknate uh, ka hun ka vai khempeuh a muanhuai Pasian khut sungah Jesu min mah tawh ap kikin thu ngen khawm ung, Topa le ka Pasian aw. Amen. Te hong thumna. Hong ngah inla, hong pian lungnopna. Siamna a nei i hih leh midangte hanthawn ni. Midangte phawk theih nading a nei i hih leh citna taktak tawh hawm ni. Makaih theih nading siamna a nei i hih leh hoihtakin na sem ni. Midangte hehpih theih nading a nei i hih leh maitai takin hih ni. Topan minthanna ngah tawntung ta hen. Sumpi donna lamah pai ni. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim dinga, beel dimletin lenggahzu na nei ding hi. Paunak a lian 3, a neu 9 le 10. Thungen ni. Itna tawh kidim a nungta tawntung a kikhel ngei lo Topa, nuam mahmah ung. Nipi kal khat sung mimal khat kimciat ka nuntaknate hong kepsak a, tuni na nipi siangtho ni Topa aw, na min phat thei ding, nangmah bia thei dingin hun pha khat nong piak manin lungdam ung. Kote Topa aw, na biakbuk siangtho sung kong pai uh ciangin Topa aw, ka pumguak uh hong pai hi loin, sehsuah tawh ahi zongin, citpiakna tawh ahi zongin Topa aw, kote i piakzawh zah ciat hih bangin kong paipihnate uh siangtho a namtui nong zang inla, a kizat a kizekna Topa aw, nangma deihna bangin a kizang Topa aw, sum le paite hong hisak in. Na khutkuak muanhuai sungah Jesu min suangin hong ap ung, a vanglian kong biak ka Pasian aw. Amen. Tua kong sak ding la pen leitung hun a bei ding nai ta hi. Tua hi man Pasian khapsa vannuam ah misiangte tawh la sa khawm ning cin tua la san. Celebration. Through the hewer, the righteous congregation. This world coming to an end, and it won't be long. The party starts, it's gonna go on and on and on. And I'll be singing with the saints at the morning light, reading in the day, 'cause there is no night. Saying goodbye to the heartache, trouble and pain. I'll be sitting at the throne with the angel band, shouting hallelujah to the great I am. If you think it's a dream, well, it ain't. I'll be singing with the saints. The tambourine ringing the day, they start to feel the rhythm. Paul and Silas are humming tune they wrote in prison. When Gabriel hears music and picks up his horn, it's just another glory, hallelujah morn. I'll be singing with the saints at the morning light, ringing in the day, 'cause there is no night, saying goodbye to the heartache, trouble and pain. I'll be sitting at the throne with an angel band, shouting hallelujah to the great I am. If you think it's a dream, well, it ain't. I'll be singing with the saints. Singing with the saints at the morning light, ringing in the day, 'cause there is no night, saying goodbye to the heartache, trouble and pain. I'll be sitting at the throne with an angel band, shouting hallelujah to the great I am. If you think it's a dream, well, it ain't. I'll be singing with the saints at the morning light, ringing in the day, 'cause there is no night, saying goodbye to the heartache, trouble and pain. Trouble and pain. Hey, I'll be singing at the throne with an angel band, shouting hallelujah to the great I am. If you think it's a dream, but it ain't. I'll be singing with the saints. A kidawng a sim dingin Topa zahtakna tawh vekpi in ding ni. Bulletin ngah lote a ding la, labun a nungah laimai 24, Thuciam Lui. Khristian pumkhatna. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhop uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam? Tua pen Zion mualte tungah a kia, Hermon mual pana hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi. Topa phat un, i Pasian inn huang sung, Topa inn sunga ding, Topa nasemte aw, Topa phat un, ama min phat un. Lungsim patau in a lauthawng mite kiangah, thakhauh un, lau kei un, en un, na galte uh tungah phu hong laksak dingin Pasian hong pai dinga, amah in note hong hon ding hi, ci hi. Simkhawm ni. Tua lai-ah lam lianpi khat om dinga, lampi siangtho kici ding hi. A siang lo mite in tua tungtawn ngei lo dinga, mihaite in tua lam a zui khialsak nawn lo ding hi. Mimal kim Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Hun pha hong pia i Topan minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni Cimnuai a dingin ah ni thupi ni, innkuan nipi ni ah hih bangin ah hanthotna hun khat ka tankhak manin ah nakpi takin ah lungdam ing. In ah a masa pen in ah i Lai Siangtho siksan ding mun khat hong sim phot ning. Matthai a lian 19, a neu 4 pan 6. Jesu in Lai Siangtho sungah a kipat cilin a piangsakpa in numei le pasal a bawl hi, ci hi. Tua ciangin hih thu hangin numei in a nu le a pa nusia in a pasal tawh kigawm dinga, amaute gel pen pum khat bang ahi ding uh hi, ci-in na kigelh hi. Tua ahih manin amaute nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen, ci-in a dawng hi. I simkhiat Topa kammal i tanciat a dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Na hih Lai Siangtho mun kong simteh, mopawi gimnam ahihna tawh zong, mate, a sawt loin ah mopawi, mai sani ciangin ah mopawi khat muak ngeingai ding le tuni pen kiten zawh kum 40 cinna tawh zong hong kituak ngeingai kawm ahih manin ah hih Lai Siangtho munte tawh zong i lungngaih khop dingin ah a deih hi pah ing. In ah innkuan tawh kisai in ah pen innkuan thupha ngah ding ahi zong, innkuan nuam ding ahi zongin ah a kuamah tek i lunggulh mahmah le, bangci dia i lungngaih mahmah thu hi mate. Tua ciangin ah ei Cimnuaite bang phadiak i hamphatna ah, nungkal sung khe nipi, innkuan nipi kal ci-in ah kal khat sung mate zan guk sung, dena siamah nung gen mah bangin ah mun dang gam dang pek panin ah sia thupipite i hanthotna tampi tak ngai khin hi a. In ah bangci a tamzaw zong kikhawm thei ahih manin ah, lai a hoih sunsun a i zakte ahi zongin ah i nuntakpih ding tampi tak om khin ta dingin ah lamen ing. Tua ciangin ah tuni hih tengah lasaknate zongin ah biakpiakna, denin ah lungdam koh thugenna kum 40 cinnate sung panin ah zong pen innkuan nuam i thusim ahi zongin ah innkuan nuam hih nadingin ah, bangci dia i nuntakna kitangsamte pen kuamah tekin zong ngah khin dingin ah hong lamen ing. Tua manin ah tuni pen hun zang zong om nawn kei le zong a lem ding, ahi kawmkal ah siamahnu thusiamna tawh hun zang ding nih bang ong seh ahih manin ah ngaihsunsun in ah, hun lah ciat pian mete bang cih ding cih teng leh, dena zong thawnpipa tawh kikum to in ah, hun ciat pian lai ding, hun zang nih bang hi lai ci leng ka cih leh aman bang phamawh dia, nitak an om di ve nong ci ziau in ah, nitak an i gil a kial mahmah leh paikhia diamdiam a an buk khawng ah zong i va nek ding hi mai lo dia mate, ong paten paikhia naih teh in ah bangbang ei zong in ah, Topa hoihna innkuan nuam tawh kisai in ah, khatvei a lungngai khawm kik ding in ah ong zawn nuam ing. In ah nungkal sung teng in ah i thangahnate mate i mangngilh kha hiam, kei leh bangci ciapteh hiam en cih khat mate. In ah ken ka ciaptehna le ka thangahna themkhat ong pulak pah sai nuam ing. In ah a zan khatna ah siapa sia Reverend Zen Za Kap in ah i inn ah Jesu tungsak ni cih thulu tawh ong hanthawn hi. I vekpi in ah i zaksa hi. Tua sungah bang gen hiam cih leh innkuan pen Pasian pat ahihna. Tua ciangin ah pulpit ah zawl kituah ni ci ei zongin ah innkuan pen sincilna hi. Innkuan panin ah i kipusuah cilna hi ci hi innkuan pen. Tua ciangin ah innkuan pen lam tohtoh ding hi. Tate Khristian innkuan pen pawlpi a ding a thabulpi, cawupi hi ci-in ah ong gen in ah Khristian innkuan pen mission phual hi ci-in ah Sia Zen Za Kap in ong gennate zong lungngai pha kik ni. Zan nihna ah Reverend Doctor Suan Za Pau in ah thupha ngah innkuan a cih thulu tawh innkuan i cih pen bang hiam cih mate tua teltakin ah ong genkhia in ah bang hangin innkuan thupi hiam. Tate a nuam innkuan pen Pasian hong deihsak hi ci-in ah tua teng siksan in ah ong hanthawn khin hi. A zan thumna ah Reverend Doctor Nang Suan Kham in ah Jesu sungah zungthuk kha innkuan cih thulu tawh, Jesu sungah zungthuk khak nak leh i zite pen lenggui bangin ah ang gah pha mahmah lel ding a, mate tua ciangin ah i tate pen olive no dawng hilhelh bangin ah ong etlawm mahmah ding cih thulu tawh nakpitakin ah i tel theih dingin ah ong genkhia hi. A zan lina ciangin ah Reverend Khuai Lam Thang in ah inn ah ciah ni cih thulu tawh ong hanthawn in ah innkuan a pankhia Pasian ahihna. Tua ciangin ah kikhansuah kipattahna bulpi pen i inn hi. Tua ciangin ah Pasian nasep kipatkhiatna inn ahih manin ah i inn a ciah kik ni cih thulu tawh ong hanthawn hi. A zan ngana ah Reverend Doctor Go Cin Zam in ah hun cih thulu mate, time, TIME cih tua pen a malmal in ah ong sinpiah mate, ong telgen mahmah in ah i innkuan in i sepkhop theih bang om hiam cih tua mate, innkuan in ah innkuan nop theih nading i sepkhop theih bang om hiam, ne khawm ding, thu ngen khawm ding, kimawl khawm ding, tate vak khawm ding, ciah khawm ding mate, tua ciangin ah Pasian min phat khawm ding, Lai Siangtho sim khawm ding, kikum khawm ding cihte innkuan a dingin a i sep thei hi cih ei zong. Tua ciangin ah hun zat khopna in innkuan thahat nadingin ah tawhtang hi. Innkuan hun zang den zaw ding mate, innkuan tawh hun kipia ding ci-in ah ong hanthawn hi. Tuate na innkuanpihte na hop theih pen hun hi ci. Na innkuanpihte na hop theih, khat veivei ei nu le pate na theikhial i tate deih ding pen tua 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 leisak leng ci ei zong, tua mah bangin ah tate in zong ka nu ka pa ni khat puan khat pia leng lungkim lel in cia cih khawngin ah van le na tawh i nute i pate i tate khawng mate a lungkim ding sak leh tua na hi lo zaw in ah hun i piak pen mate a kilunggulh tek ahihna nakpitakin ah teltakin ong genkhia hi. Tua ciangin ah a kammal khat tah bang gen hiam cih leh hun na thah leh ong nungta nawn lo ding hi ci. Hun i thah khak leh, hun i that leh amah pen nungta nawn lo. Mate hun kila kik thei nawn lo ahih manin ah tuni in ah innkuan hun pen hoihtakin ah na zat ding cih Sia Go Cin Zam in ah tua pan ah ong gen hi. A zan gukna zan nitakin ah Reverend Doctor Go Van Mung in ah thuneihna panin ah tavuan neihna cih thulu tawh innkuan sung thunei pen Pasian hi. Ahi hangin ah tavuan nei pen nu le pa hi hang. Mate en thu nei kei in ah i tate tungah tua ci tua ci vo cih bang na hi zaw lo in ah tate tungah tavuan nei pen i hihna. Tua ciangin ah Pasian deihna tawh kituakin nu le pa thu mang ding. Pasian deihna tawh kituak lopi zu va lei o cih khawng zongin ah, na hoih lo khat mi va that o cih ei zongin ah Pasian deihna tawh kituak lo ong sawl khak leh bel man loh ding dan mate. Pasian deihna tawh kituak hiam, tate zong i pattahte Pasian deihna tawh kituakin pantah ding cih Sia Go Van Mung gen in ah na tate Khazih lim le mel sun dingin ah bawl in ci. Nang lim le mel sun dingin ah bawl thapai kei in cih mate. Tua siapa in ah, Sia Go Van Mung in ah ong genna in ah zan guk sungah hih bang teng ken mate ka lungsim hong lawng kha, tua ciang ah ka ciapteh thu hi in ah, note ken zong na na ciapteh thu le na nuntakpih pah uh, na sin pah uh zong tampi om khin ding ahih manin ah hampha khin lua hi hang. Nipi kal khat, nipi kal sungah, tuzan zong zan khat cian lai mate. Tua ahih manin ah hih innkuan kal sungah i innkuan tek ah nakpi takin ah Topa'n hong hopih hen cih zong pen i thungetna hi pah hi. Tua ciang gen semsem leng, den a gen mah bangin ah i hunte ciat in ah hun zang nih bang i hih manin ah, ei bek in ah deih bangin ah zat ding pen hi thei lo ahih manin ah, ken den a kong siksan Lai Siangtho tungtawn in ah zong bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Siamah nu in ah Cimnuai innkuan sungah etteh huai innkuan, Thawnpi nute innkuan ci ei zong, U Haute innkuan ci bangin ah a min un hong lo in ah hong gen ciangin ah kei zong ka lungsim ah lungngai hing. Bang hangin ah Siamah nu hih bang ci thei a mate, bang teng etteh tak peuhmah ka hi uh tam maw? Mate, innkuan panin ah bang teng semkhia mawk a, Pasian a ding ahi zongin ah mite a ding phattuam nading bang peuhmah bawl zen a, i nuntakna zong bang teng hiam ci-in ah, kei le kei meikhun kidong den kei e. Meikhun kidong in ah zong kisuang mai e. Na a Topa tu-a pa, Siamah nu in hong cih ziau pen phatna zong hi khat hi, hi mate. In ah tua phatna tawh kibang, pahtawina tawh kibang kammal khempeuh nang tang o Topa, ko hi kei ung ei cih dan nangawn ah Pasian tung nangawn ah zong lungdam ko in ah, hih bangin ah hong pulak khia Siamah nu tungah zong nakpi takin ah lungdam. Ahi hangin ah ko pen a kicing na hi tuan lo, etteh hong cih ziau hangin ah etteh huai lohna zong nakpi takin ah na om vevete ka hih manun ah, tuni in ah mipi mai le Pasian mai ah mate, Topa hang bek mah in ah hih bang dan Siamah nu hong pulakna pen bangci dia, ko innkuan in ah lungdam takin ah, aw, hih bangah ei dinmun ah om maw ci-in ah Topa min ah ka na phat theih kikna uh hi cih tua hong masa in hong gen nuam ing. In ah innkuan, kei bang ngaihsunsun e, innkuan nuam ci-in ah khatvei zong Siamah nu in upmawh lohpi ah i biakinn lui ah, aman hun zang hih bang innkuan hun khat mah dan hi ve aw. In tua leh Thawnpi nu hong kahto pak o ci mawk in ah pulpit tungah in ah လျှပ်တစ်ပြက် ရိုက်ချက် cih dan a လျှပ်တစ်ပြက် meikhun tawh nang na innkuanpihte bang, na innkuanpihte tawh mate bangci kalsuan, na tate bangci pattah kei na hiam? Hong gen dih in cih khat hong dong ngei ahi ve. A la tua leh kiging khol het lo mawk mah i ciang a, o Siamah, tua pen ka dawn pakna bang hiam cih leh, a dang thei pak keng in ah, ka tate a dingin bel a neu a kipan, hih ka gil sung om laitak a kipan bel thupha pia khawm ung, ka pasal tawh maw, Thawnpipa tawh. Tua khat thei viang in, tua ciangin ah, a pau theih uh a kipan Lai Siangtho sim khawm, thu ngen khawm ung, kikhop pen neihpih den. Mate a pau theih uh a kipan innkuan kikhop nei ung. Tua ciangin ah a theih loh kal un ah, ci mai ni, tho themthum in ah thungen cih mah bangin ah, zan in ah khang ka khanlawh sial, tuni dong mah ka khanlawh sial in ah, innkuan, ka tate teng a min lo in ah thu ngen thei veng aw, Siamah, tua teng khawi ka tam cih teng dawng ziau in ah, tua teng tawh kei na na tuak kik ngei hing. Tua pen ka mangngilh het loh thu, Siamah nu in ah လျှပ်တစ်ပြက် ah hong dot thu khat hi maw. Tua in ah ka ngaihsutsut teh bang bai zongin ah innkuan nuam i cihcihte, a la hih innte innkuan enhuai si e i cihcihte nuntaknate i et ciangin ah, innkuan sungah zi na na om in ah, a tate tawh na om pah uh in ah, tua innkuan na kici masa lo. Tua ciangin ah pasal khat om in ah, a tate teng tawh om liailuai in ah, hihte pen innkuan na kici khol lo in ah, a kipatna pen numei le pasal. Dena i sim Lai Siangtho sungah Pasian in numei le pasal na na bawl a ci ve maw. Numei le pasal a bawl hi ci. Tua ciangin ah hihte pen mate, aman pum khat suaksak mate, hihte nupa suaksak. Tua pum khat a suakte pen mite in khen kei hen cih bangin ah Lai Siangtho sungah hih bangci dia kiten ciangin ah mingla sau, mopawi khawngah, pheihsa khawngah a kigelh den phadeuh mate. ဘုရားသခင် ဖက်ဆက်သော သဘောတင်သောအရာကို လူမခွဲမခွာစေနဲ့ cih khawi zong maw, a tuamtuam tua bang dan mu den hi ve. Tua ciangin ah i ngaihsut dingah innkuan hong hih nadingin ah a kipatna pen numei khat le pasal khat pan hong kipan hi. Mate numei a kici khat le pasal a kithei ngei lo ci dih a, a kisai het lo bangmah ahi, kinaina zong om mel lo numei khat le pasal khat na na om photphot uh hi. In tua tegel hong kithuah bang ci dih, tua tegel pum khat hong suah khit teh, tua panin ah suan le khak Pasian hong piak ciangin ah, innkuan cih khat hong piang ahih manin ah, hih innkuan nuam ahi zong, innkuan nuam lo ahi zong hong pian nadingin ah pen hih numei khat le pasal khat tungah nakpi takin ah muti hi cih tua gen nuam ing. Kawlpau bang hi leh မိသားစုအစ ဇနီးမောင်နှံက mate, innkuan nuam ahi zong nuam lo ahi zongin ah a pan masa ding numei khat le pasal khat tung panin ah hong kipan masa hi. Tua mah tu laitakin ah pen mi tampi tak pen nupa suak in ah mate, bangci dia, a kingaih mana kiteng zong om. Amau le amau kingai a kiteng zong om. Khatkhatte pen zing khawng lai bang ci mai ni, ei nu le pa khang lai bang hi leh kipeisa e maw, kipeisa cihte kigawm, nite tung ni nung zui e bang e cihte pawl hi pen i tua hi in ah, koi hi ei sung mah ci kei in ah kitengsak in ah zong kimang lel in ah piangpiang e mate. Tua ciangin ah tu hun teh khet mi semsem in ah online khit tu ci dan mate, online khawng pan ah kimu in ah kingai kei gawp. Tuate parcel khawng tawh kikhak ziau cihte khawng e, nupa suah dan pen tampi tak hong om ta hi ve. Tuate sungah pen mate bang belo pongsa ne be phiphi ci dia. Bang bang in ah nupa i suak ahi zongin ah, a masa pen in ah kei bang ka lunggulh pen in ah i kidot ding thu ah mate, na piangthak hiam? Ahi zong mate, nang na upna bang hiam? Nang bang um na hiam? Ken ka tate kiang gen thei kai ve. Lumiu mayui bata yui ka cih pen ken nak zat mahmah, Doctor Cin Hen Thang om lai bang a nuih la za in ah, tua pen hong ci pahpah hong muh sial a, numang nang bel lumiu mayui bata yui mate ci. Lumiu mayui mate kala sen ahi zongin ah phamawh kei. Ahi in ah upna i kibat kei khak leh pen tua innkuan nuam a pan ding tegel limlim ah upna hong kibang kei lian leh pen lem mahmah lo. Ahih manin ah ka zak ngei khat ah bang hiam cih leh hih US a om khat pen a lawmpa pen Tuiphum hi in ah a zi, a lawmnu pen UPC. Hi in tua pen Nipi ni ta ciangah a kikhop ding uh ah tuni pen Tuiphum a kikhawm ni ci, tua pai zel uh. Tua tuni teh, tu-a maikal pen UPC ah ci. Khat veivei teh Tuiphum ah vai, tua bang dan khat om hi, pawi ahi zong mate, ni thupi ahih manin ah ko kia kikhawm pha ni ci leh a zi in ah nung Nipi ah tua kikhawm khin ta, tun UPC ding hi lo maw cih dan khawng ah kici uh in ah, tua teng pan a a nih uh a kithutuak lo in ah kikhawm ding kim lai pen kihehsuah in ah a zi in ah a puan silh ding, Nipi ni a a silh sawm puan pen balkeksak gawp in kaih ci khawng tawh balkeksak. A pasal heh lo khai ciangah a zi sat kha. US khawng ah pen zite sat cih khawng mate, tate sat cih khawng pen thong a kikei lianlian ahi tam maw. Tua in ah palikte in ah man lian in lawmpa pen thong khia hiau cih dan. Tua pen kong gen nopna ah a kingai mah zong hi ding ahi ve, gamdang ah amau kimu kiteng ahi zong a parcel tawh kikhak maw la thei lo. Nupa khat hi khin napi in a upna uh kibat lohna hangin ah tua tengah pen nakpi takin ah piahtana om hi. In ah a tawm penpen kikhawm, upna kibang ahi zongin ah biakna kibang mah Tuiphum tuaktuak hi phial zongin ah kikhawm ni i cih teh a pasal in lawmpa yo a cih teh na om phot ni ngei, tuni bel ngap keng hong ci ding zi pen kei bang deih vet lo hi pah mai. Mate ci mai ni. Tua ciangah zi in zong tua bangmah a pasal kiang koi tuni tua dan hih ni, biakna tawh kisai ahi zongin ah hong ut kei a, tua nangawn ah i lung a kituah kei leh kum sawtpi i sih dong khantohna a kithuah ding i hih manin ah tua munah pen nakpi takin ah i innkuan a nuam thei diam cih pen tua kipan lungngaih ding. Hih kong gen ciangin ah innkuan a hisa nu le paten zong tha la kik thei napi in a diakin hih tengah a tu mate i tate nungak tangvalten ah hun nei lai hih manin ah tua pen nakpi takin ah nong lungngaih ding un ah lunggulh ing. Tua in ah ko bang ci mai leng Thawnpi pa tawh Pasian hehpihna tawh ci ni, tua hun lai-a tua dan a a phone khawng zong om loh man zong hi mai ven cin mate. Phone pen inn ah cu phone i neih leh cu phone nangawn kinei loh lai ve, tua lai pen zum bek a om in ah zum pan a i hopih nop leh exchange ah ngen phot lai hi lai ve, hih bang a pei dede in ah, hello, exchange ah la cin, ho de ci leh, oh, saipiu-i yung uh pi ba cin, a saipiu-i tawh a man thuk thek cin na pehsak in tua teh, oh, saipiu-i a la kici deudeu lai, tua dan a mek ken message khawng khak ken a, messenger khawng tawh man tawh dei hi pah kei thei lo kai ve ua. Tua hang zong hi in cin, bang ci dia kimu a mimal mahmah la kimu den i hih ciang a i dan kithei e. Amah pen tua ci thei ci ei zongin ah i dan kithei. Tua ciangin ah ka kithuah theihna uh pen biakinn huang sung. In ah nungin ah Sia Zen Za Kap in a hun zatna ah pulpit tungah zol kituah ni a ci pen tha ngah lua ken. Ei leh cin puak lek e. Oi, ai mah ve nungak tangvalte. Pasal i zonte, zi i zonte koi tengah zong ding. Pulpit tungah a diangdiang ci mai ni. Ahi bangbang a Pasian min a phat hiaihiai te khong zong kitenpih mai leng kisik vet lo ding a ci nuam kai ve. In ah khua sungah a vak hialhial a biakinn nangawn a zuan nuam lo. Cycle hoihhoih tawh, mawtaw hoihhoih tawh, ahi zelzal mate, ahi kepuah zelzal te khong peuh a thinci kha lo ding mate. In ah biakinn sung, biakinn huang khong ki om nelnel nel ding in ah, puan khong zong nin neinei mai ding, puanten khong zong, bangci dia, bangci dia, etlawm kei phial mah le. Biakinn ah kimu den kei khat, biakinn sungah na om den kei khat pen tuni in ah ngaihsut huai hi ci hel zen kai ve ken. Tua pen deihsak zaw, nasep zong nei kei phial hen, bangmah hi kei phial hen, a hiang Pasian it tiuteu phot le pen Pasian gam le dikna a zong mi peuhmah pen a deih a kitangsak pen Pasian piak thuah lua ding cih pen ka up mahmahna hi. Tua manin ah innkuan nuam i hih nadingin ah numei le pasal nakpi takin ah thupi masa hi. Maw, tua numei pasal nupa ahi dingte pen tuni-in ah nakpi takin ah upna ah, mate, i hak kol a kikim hiam? Tua pen nakpi takin ah i ngaihsut dingin ah deih ing. In ah Sia Zam Bawi, Sia Go Cin Zam in ah a hun zatna khat, a teci panna khat ah ka zak ah, tu tungah bel gen kei in ah, a lawmnu tawh a kingaih lai-a, a lawmnu pen Hong Kong te hi ve. A kingaih lai ua pen kithei le uh pen lawmnu in ah Lai Siangtho khat hong tawi pah lian ci mawk ahi ve. Hong tawi in ah tua tengah kithei a theihsa pen kong ngaih dan, ken maw nang kong phawk dan, zan ihmu thei lo ka mangah maw cihte pawl hong gen vet lo ci. Aman lamen lua e, lawmnu in bang teng ci ding ci, hing khong sua, hing khong taka ngai. A tua le lawm in ah, en dih ve, hih Mate a lian 6:13 pen e, ken tua dan a ngaihsun in na ngei peuh hong ci kei ci e. Tua le ei kiging lo luai ciang a, ahi ve mate, ci kei in i lungsim khat nop lo. Tun, bang khat maw, mai i kimuh kik ding teh, i kitheng kik teh, nang na thangah mahmah na Lai Siangtho mun khat hong tawi inla, tua kikum ding hi ve hong ci ci. A kingai lua kim lai pen lawm ngaih thu, zawl thu mal khat zong gen lo. Ahi Lai Siangtho hong kumpih kei mawk ci e. Tua pen ken na tha na ngah lua kai ta ve. Bang hang cih leh tun amau innkuan dinmun khawng et teh, mate, te na khap na pang nono khangno khat hi. Ko sang pen kum 2 kum 3 bang a nau zaw dia um maw ing. Sia Zam Bawite pen mate, ko nasep lut khin a amah tan 10 ka ang pai hi mawk ahi ciam maw. Tua pen tun gam leitung bup ah Pasian thugen a vak ci mai ni, Pasian thugen a kibuang mahmah. Ulianpi pe Doctor Bawi ngah pipite lakah naupang khat hi hang pen, Sia Zam Bawi, Sia Zam Bawi mah hi den kei. Ko bang pen sia zong ci thei lo ve, Zam Bawi nang bel a kici ci hi na. Pasian mizat, Pasian mizat mahmah khat hong suak e. Tua pen a thusim pen a lawm ngaihna, a kitheina nangawn ah Lai Siangtho a kingai ve. Tua manin ah tuni-in ah khangnote, mate, a hisa nupi papi hisate in zong hun lap lel hang. Mate, i hun neihte i Lai Siangtho lamah ciah ni, i inn ah ciah kik ni. Maw, in ah nupa mah kilungtuak photphot dih ni. In ah i tate in thu mang lopi e, i tate no Pasian thu tawh kituak in ah ci-a i hilh ding. Sia Go Van Mung gen mah bangin ah kei lim le mel sun vo cih hi zaw lo in ah, Jesu lim le mel a sun a tate i neih nadingin ah, en a nu le pan Jesu lim le mel i sun masak kul ahi ve. En sun masa lo pi in ah tua ci vo i cih theih nading om lo. Tua i sut nadingin ah, tua na nungak na tangval laitakin ah na si na sa sungah Lai Siangtho tampi lut hen la, Pasian min phatna bekbek lut hen la, mi pai nuam tak kei le antan thungetna pai in ah, ahi zong hih biakinn sungah nuamsa kei lel, kuamah nasep lo hang phiatphiat mai ding, tutphah khong nawtnawt mai ding mate, pulpit tung khong siansuah ding, min hong ciamteh kei ta mah leh, pak bawlbawl ve aw ci-in hong kuamah hong thei kei, ka min zong kilo kei, phamawh kei. Tua na khaici in ah na innkuan nuam tapi innkuan na hihna, mate, Topa in ah ni khat ni tete hong ngahsak ding hi cih tua a masa pen in ah tua gen nuam ing. Tua manin ah hih bangin ah ka cihnopna, a piangthak Pasian a it, Pasian thu sungah nuam a sa numei le pasal kiteng limlim phot leh, mate, pum khat suak ci ve maw, Lai Siangtho sungah pum khat i cih ciangin ah khat le khat kitheihsiamna, bangmah zong ko pen pum khat hi kei. Khat bem in khat pen zawl kei cih bang hi nawn lo, ahihna uh kibang kei e. Tua in ah tua bangah piangthak a kitengte pen ki-it phadiak ci mai ni, ki-it. Bang hang cih leh itna Pasian i dungzui a kiteng hi ta hi ciangin ki-it. A ki-it ute bangteng piang hiam cih leh, ki-itna Pasian tawh omkhawm phot ahih ciangin, bangci dia, Piancil sungah mate, Adam le Eva pen a guaktangin om un ah, a hiangin ah a mai uh zum lo hi ci se ve. Mate, koi teng Lai Siangtho mun ah, ကမ္ဘာဦးကျမ်း အခန်းကြီး 2 အငယ် 25 maw, mipa le a zi a guaktangin om uh a mai zum lo uh hi. Bang hang, amau ki-it uh e. Ki-it Pasian, itna Pasian tawh i omkhop nak leh, itna in mawhna khempeuh khuh cip hi ci e. Itna in ah lungduai hi ci e maw. Itna in ah theihsiamna nei hi ci. Tua manin ah tua banga Pasian thu sungah nuam a sa nih i kitenna ah pen i mawhna, bangci dia, i thanemnate kimu nawn lo. Mate, ki-it hi leh pum khat a cihte tua na hi ziau e. Tua manin ah tuni-in ah i bangci dia upna pum khat i hihpih ding, pasal zong ding hi hang, numei zong ding hi hang. Tua teng koi tengah zong ding hiam cih leh, pulpit tungah, biakinn sungah, biakinn huang sungah, Pasian huang sungah zong ding. Na muh nai kei leh zong a biakinn mah paipai inla thu ngenngen lel ding. Mate, Topa kei a dingin ah, ka khantawna dingin ah, ka pumkhatpih ding, kha thu ah, leitung thu ah, mate, pumkhatpih ding. innkuan nuam ka suanpih ding pasal zi hong pia in ci-in ah, tua i nget dingin ah thupi sa ing. Tua mah itna, itna cih pen nakpi takin thupi mate. Tua itna in ah innkuan sungah i tate khamuangsak ahi ve, lungmuangsak ahi ve. Maw, in ah thu hilh zong kul lo ve. A nupa ki-it photphot lehang i ki-itna sung panin ah, i tate in ah na khamuang le uh. Nupa kitawngtawng cih khawng tawlkhat sung bang kei zong Pasian hehpihna tawh a ci ding hiam ah, nuak thei zen den kei kai ve ka kiten khit khawng zong maw. Thawnpipa'n bel, kei bel tua bangah a nuak om teh freedom ci nong in ah hong zol vet lo. Kal khat sung zong nuak cik teng zol tam maw ci lang zol thei vet lo. Suak taktak a nuak dih le lai beng cih dan a man hong koih e. A hiang kei pen gim lua e maw. Gim lua ta hong zol le u sing ci. Tua sung teng pen ka tate a lungsim nasem ne bang ci, a lungsim muhna na neu mahmah hi lam pen tuhun te nung theih pan e. Khatvei nuam buai in ah nu ko maw, Chin Supa sang ah sang kah lai hi in ah, Sani nipi sunsun a hong ciah hi in ah, ala nunu le papa peuh na kiho lo kei. Nak nop lo pen nu ken tua lai khong ci ah tua gol khit tuate hong gen e. Ka lai mawk tua kei pianzia hangin ah ka tate bangzah ta lungneu mate, bangzah ta khamuang nawn lo. Nu le pa na nuamsa kei le amau zong ciah ding nuamsa kei ding. Kisuan om kei uh e mate. Tua man nu le pa mate, tua dan a Pasian thu sungah nuam a sa nih hong kitenna pen itna in hong tuam dingin ah i tate zong hong khamuang ding uh maw. Hi in ah itna pen khat veivei hong kiam thei, Pauno in ah Meitei gun a tui a luan laiteng ci ci-in ah la sa ci e. Tua le a lawmnu tawh hong kikhen ahih ciang a, lawm, Meitei gun a tui luang nawn lo ahia a cih leh, luang bel luang, luang in a hiang themkhat kiam deuh ci se e maw. Tua ahih ciang a itna pen a na kiam thei khinkhian ahi ve. Ki-it khia mahmah a nupa a ki-it a kitengte zong maw, khat veivei hi vatvat thei e. Tongsiah li khong kisuak ziau mate, li siah tong ding kim lai. Tongsiah li khong kisuak dena ka cih mah bang kal khat khong kiho lo ziau a om thei. Tua ahih manin ah khat veivei pen bang hih diam cih leh, i itna kisatsuah ding e, kisatsuah kiaukiau ding. In ah khat pa pen ci, gita zong gen ngei ing in ah, kum khat sung bang khual va zin ci. Khual va zin in a zi pen a tate nih khong thum khong tawh nusia. In ah, tua lai dan, ko lai dan mai lo dih, a phone khat la om lo, lai khat khak le la a kha kha sawt ahih ciang a, hong tun teh lamdang sa lua, nuam lua ta uh. A hiang lawmpa hong tun ciang a naupangte a ding a moh them neng khong pua kha lo ahih ciang a, a van khia lian in ah naupangte kiang ho vo, pai un lo ah, lan thei ah moh va lei vo, ci-in ah, mi khatte, pe khatte nih ta pia hi lo dia. Tate thum pen tai teltel in ah va pai uh. A tua kal a a lawmnu man in ah, en aw, ei kum khat kha sawm le kha nih kimu lo maw. Koi tun ci-in ah a tu chah ding ci-in ah, tua pen January kha ding ci, khatvei nam. Te tun February kha ding ci, nam. Te March kha ding ci-in ah, te nam ngenge ke. Te December kha dong nam ke. A man lian leh a et phei leh a kongkhak ah tate thum a na ding tel ta leh, ta dah maizum lua. Hei hei ko, no a bang hun hong tung na ua ci leh, pa ko maw, October kha hong tung khin. Cih dan hi na. Cihnopna a tua amau i ki-itna mate, a satsuahna, ki-itna satsuahna panin ah tate pen khamuang. Tua mah bangin ah teek khin hang, guai khin hang cih kul lo mate. Nong ngai a peuh kici muangmuang ding e. Tho tung khawng maw, khat veivei zong thawnpipa kiang, pa nong ngai lel na ci. Ngai lua peuh hong ci pong mawk e maw. A hiang a ngai lua cih hong en lo cih dan e maw. Ei bang bel ngai lua hong cih leh hong kawi pah leh zong ut pian e maw. Ngai lua cin ua lam khong nga se e. Cih dan a hiang ken a satsuah hi ziau lo ka hih ciang kei ka lungsim khat lansan e maw. Cih dan khong nga e, nupa khong zong itna kiam thei teh, itna khong satsuah pahpah ding mate. Cih dan in ko bang ka zat uh pen kisil le ung ka nih ua tuibuk ah lut in kisil lel kai beh ua. Bang ci dia, ka hih bang lian mah uh tawh kisil e. Cih khong bang hang ci leh tua pen a kilawm lo i phial zong in ah, ka nih tuak mah kinawt lel. Hih bang na, Adam le Eva mah bang a mate, a guaktang na om hangin ah, zum lo hi cih dan a e. Cih dan itna, tua bang ning khua kipan kisil dih le zong kingak phial mawk pa bang tung nai lo. Tuilum bawl khin, nong tun teh kisil khawm ding. A tua tengin pen theih loh kala tate a dingah, aw, i pate pen kisilna nangawn ah a kingakte hi ve e, a cihna un ah amau a dingin ah khamuanna khat hi ding hi cih. Tua pen bangci dia, ko i zat leh mate, zathuai thu khat hi cin ah zong hong gen nuam ing. Tua in ah nupa i kihote zong khat veivei teh, ka lai nang i kiten ma pek a, tua hi dan dia kong ngaihsut pian mah ei ve nang nong nuaknuak pen, cihte hi lo ding inah. I kiten khit teh ka lai nang tung panin ah Jesu itna tel semsem ing cih dan khawng mate, nang tawh i om khop le maw, ka lai sai ka ngah ngei loh ka pa itnate, ka nu itnate a vekin ngah khin, nang tung pan ngah veng aw cih khawng a mate, i kiho siam ding. Tua zong pen innkuan nuam hih nadingin ah a chikhan khat hi ding hi ci-in ah tua gen nuam ing. Tua ciangin ah kineih khem lo ding nupa pen. I kiten khit, i kibang khat khit kineih khem se lo ding. Mate, i hih bangbang a om ding, kipuanlen ding, i hih bangbang zong kigen ngam ding. Inah suak taktak a mate, bangci dia kiholim ding, kigen ding, khat in theih nei khinkhian inah a lai ka pa inn lamah ka tuate thu khawng gen leng ung neu e, ka tam ka pasal in, ka zi in cih khawng nei se lo ding. Pumpulh linlin a gen ding. Zing khawng lai inah kizak ngei pen bang hiam cih leh nupa pen ci, paunak khawng zong om hi tuak vua guai, tua pen na na kan kha keng inah. Nupa pen lupna tungah a kiteng tungte khawng pen lupna tungah paupau le pen a tekte khawng in deih lo ci. Mate, numei tua a mote khawng pen paupau lo ding, lupna tungah tunna kul le dai taka om ding ci, ci mawk ahi ve. Tua pen hoih het lo sa ing. Inah nupa hi nak le lupna tung khawng kihoho lel ding, kikumkum ding. Mate, i ki-itna khawng zong gengen ding, mailam kalsuan i tate a thu khawng zong mate. Inah i lungsim pen kigen, bangci dia kisuahsuah ding inah, kiholim den ding cih pen tua kineih khemna om lo ding maw, tua khat zong thupi sa ing. Tua ciang inah gen toto pak lel ni inah. Kitheisiam ding mate, khat le khat i a ne cihte zong kitheisiam ding inah, ama cih bangbang zong pen zuihzawh hanciam ding. I pasal in hong cih leh i zuihzawh ding. I zi in hong cih leh zong zuihzawh ding. Ei a bek ci teltal se lo ding. In tua pen bang tangthu khatah tha ngah kiam cih leh ka hin pongpi na cih sung khatah nupa nih pen ci hi ve, amau khual, bang ci a, gun, lui gei ah, chaung gei khatah ngasa man dia, ngasa zong a pai uh. A pai uh leh ngasa ngah vet lo. A ngasa ngah vet lo i ciah a nupa uh a lungkia taka hong ciah. Hong ciah leh lampi ah a pasal inah vakang, mate Kawlpau a biaing. Biaing i cih pen a kang ahi ve maw, a vekpi a kang. A lu pana kipan a kha a vekpi a kang hi inah, a ngawng a sau piante biaing. Tua pen mu inah, a pasal inah, a la, hih biaing a vom dan nak hoih ei mate. A vom dan dul vom zazen mate, cih dan khat a ci e. Tua leh a zi inah, hi sang mate, hih banga biaing vom bel muh hak mahmah ei mate, ci pong mawk e. Cin tua teng tawh ciah un ah a nih uh a, te tua a thugen uh mate, lungngai khawmsa pai un ah, lamdang tak hi mate, kici kawmkawm pong un ah pai. Inn a tun kuan ciangah a seng uh, a palaing uh et leh, a palaing sungah pen ngasa a dim takah na om ci. Tua pen a dena a tua kiho pen, tua banga chaung mate, lui cing nat ci ve, chaung saung nat inah, lungdam lua ci nupa. Ahi lopi a pasal inah vom a kang a muh gegu. Hih a vom pen a cih leh a zi in, hi sang mate u, vom takpi, a vom dan bang hoih sa lua ing ci, a pasal cih pen, a zuih pen thukim lua inah, ngasa pia hi ci. Tua leh, inn a tun ciangah, a vengpa inah, a la no ngasa hong tam ngah si uh teh. Tu laitak ngasa om men lo a, kei zong ngah ngei khol lo a cih leh, ka laisai ko tua dan hi ung ci, a pasal in gen e. Tua dan, tua dan ka cih uh leh cin, amah zong a zi sam pah inah, lui ah va pai uh. Va pai inah hong ciah, amah zong ngah lo takpi. Hong ciah uh teh a pasal inah, ka lai hih vakang pen vom taktak hi mate, ahi vakang vom dan zong a dul vom, vom zawzen bikbek khawng a cih leh, a zi inah, na khai ci, mit nei lo maw en ve. Hih zakang, bang hang a vom ci mawk na ia. Mit nei lo maw nang, na si ma pa bula ci kei mate. Hoih takin en sin a kang, a kang ahi ve leh ci phapha zen. Tua teng tawh inn a tun uh teh, a palai uh et leh om lo hi ci. Mate bangmah om lo. Chaung saung nak inah lungkim lo e. Inah nupa lungkihualna ah. Mate nupa ahi bangbang i kicihnate ah, i ma ei mate, mi thih khaih lo leleh ciangah i nupa lungnopna ding ahih nak leh, kitheihsiam a, i kizuihsiam ding maw. Kitheihsiamna sungah zong, mawh kimaina, mawh kimaisakna, lungduaina cihte zong om. Mate tua inah khat le khat mawh kimaisak ding zong thupi mahmah. Inah ken kong gen teh tutung inah innkuan cih teh nu le pa tate cih tawh tua innkuan a taiwaingpi gen lo inah maw. A thupi hong kipatkhiatna hih nupa. Mate ei nupa min photphot leng, nupa Pasian thu sungah nuamsa limlim leng, Pasian thu sungah kitheisiam inah, Pasian thu sungah, khat le khat mate, kineih khem se lo inah ki-it takpi hi lehang pen tuni inah i innkuan hong nuam ding cih tua thu hi. Tua ciangah mawh kimaisakna cihna bang genteh nuam kiam cih leh, nung inah zong gen ngei ing inah, heh, innkuan thu tawh kisai ka gen den kei, ka thangah den, ka lungsim a teng den lua ahih man inah, kong gen nop ah bang hiam cih leh, hih World Cup ah mate, World Cup bawhlung kisuihna ci. Brazil te i goal tama pen David Seaman ci ahi ve. Tua pa pen a tua World Cup a suihna uh ah a goal panna pana ama i thanemna hanga, bangci dia, amau a phueh sum ci ni. Hong sum inah tua pen hun lopi amau a gam ah hong ciahta uh, bawlung tamate hong ciahta. Hong ciah ciangah a gam mite in vanleng kuan pana hih David Seaman veivai ama i thanemna hanga i gam inah hih banga, bangci dia, guallelhna ngah hong tung phot hen hih pa bel cih dahna amau na na pangkei, mipi bel tam mahmah pangkei uh ci. Amah zong lunghimawh sa a vanleng tung pana hong tua khiathiat inah bangci dia mai, bangci dia ne na nge mate, a mai teng nge zua ne hong tuak suk e, mai neu mahmah kha lai dah luang ci. Hong tuak laitaka a zi le a tano inah, a zi in a ta tawi inah delh phei inah, David, David, nang lamah ko nu ta om ka hi uh maw? David, nang mawhna hi lo, na khempeuh Pasian deihna hi, ko hong telsiam, ko nu ta in hong telsiam ka hi uh maw? A cih leh amah hong maitai inah, tua leh mipite inah a ko sawm mate, hih pa veivai cia a totgawp sawm uh pen kuamah pau ngam nawn lo inah hong dai lian hi ci. Tua maninah nupa mate, ei nupate pen min a cih leh ai mah ve, nang zong na tua cih mi cih dia om hi ve cin. Cih khawng dan hi zaw lo inah, min bangmah cih zong ei a dinga ei pum khat hi mawk hi ve hang. Nang thuak bang ken ka thuak mate, kei thuak pen nang thuak hi mawk hi. Ka lai nang lamah ko om ngei, lunghimawh kei uh cia nupa zong tha a kipiate i hih ding. Min citah cia nang na tua cih man ahi ve mate, tua ci kei ve, kong ci mah ve cih dan kimawhsakna hi zaw lo inah, mawh kimaisakna, kitheihsiamna mate, kihawmthawhna a om lo nupa i hih ding mahmah zong nakpi takinah kisamsa ing. Tua cianah a tawpna bang gen nuam kiam cih leh kithumang ding nupa mate, kithumang ding. Lai Siangtho in zong na ci mate, a Lai Siangtho mun bang pen Kolose a lian 3 a neu 18, 19na ah, zite aw, Khristiante gamtat ding a kilawm ahih mah bangin na pasalte uh thu na mang un hi ziau. Inah i pasalte thu man ding maw, thu mang ngiat ding. Inah innkuan sungah pen tuni zong Myanmar meitai a ka siapa uh inah hih ka Lai Siangtho siksan sawm pen aman hong siksan in tua tawh hong gen inah, bang ci hiam cih leh Lai Siangtho sungah hih zite aw cin na pan phot zen. Tate a gual nihna a 19na, pasalte aw, na zite uh na it un cih mate. Na numei pen i thupit dan, numei in thu i man photphot ding innkuan sungah tua nambat 1 thupi masa. Tua inah thu mang ding hi limlim. I pasalte in hong cih bangbang, Pasian thu tawh a kituak ahih nak leh pen a hi theih zah a i thu man ding pen tua thupi sa ing. Inah kei zong teci ka panpan den kei na theihsa uh zamun mahmah ding. Inah innkuan sungah khaini tuibuk tawh a kidiah nu ka hi ve. Kidiah kei ka pasal in deih vet lo. Ken amah kia bang ci kiam cih leh pasal kician hi lecin maw, zu min pasalte in zu ne. Inah zu na duh kei leh zong za bek tepin cih dan khong a na ci kha nu e. Ahi a tawpna ama thu ka manna tungtawn inah innkuan sungah mate ka san ngei loh thupha ci ni, ka neih ngei loh thupha mate, Topa inah hih pasal ah tungah a koih thupha pen ka na san khakna hi. Tua ciah a nihna bang hiam cih leh pasalte aw, na zite uh it unla amaute tungah ngongtat kei un. Pasalte sep ding pen it ding bek hi ziau lel, na zite hong it lel ding no. It ci takha hong it ding hi mai. It huai ta kei mah leu mate, a it huai lo hoih pheiphai kei si nong cih uh leh zong a hoih pheiphai lo nu i pasal hi lel nai ve. Tua inah gina lo nong sak leh, nang mi zi khong tawh nong tehteh khak leh nang tawh a gina lo nu i pasal hi lel nai teh kitai thei nawn lo ei teh bang pai sung hong it bawl lel leu cin mate. Tua inah ki-itna, kithumanna sungah thupha tampi om hi cih tua teng mate, ahi pakinah hong gen henan pak ning, gen nop bel tampi om ahi inah, hun khat zong om lai ding ahih maninah, tua teng tawh a hial bawl hi ni inah ka gen nop bulpi inah innkuan a kici a lam pen numei le pasal i hih maninah tuni inah innkuan a lam sawm, a lamsate in zong hih numei le pasalte khatvei kipuahpha kik inah nu le pa dinmun a tungsate hi zong a tung nai lote inah tuni inah Pasian deihna tawh kituak inah zi zong thei pasal zong theite hih nading le zi le pasalte zong Pasian deihna mah bang inah pasal thu mang inah zite a it nupa innkuante hihna tungtawn inah tuni inah tapidaw innkuan nuam hong suaksak ding i Topa hi. I genkhiatna khempeuh mimal kim a ding inah thupha hong hisak ta hen. Amen. Lungdam mahmah hi. Topa'n minthannate tang ta hen. Amen. Cim ta ni ei mate. La khat khawng sa leng hoih lo dia. Thangahna khat. Khangnote in sakpih di ve ua le. I tut zawh sawt in a maw. Phamawh kei. Thaukhan sangah kei ngei. Lungdam ei leh. Ina, i tut zawh sawt ciang kipusuak nuam e. Pusuak kei le hang ut pian kai ve. Kei ka ngen ding pen thupi lua peuhmah i cia. I vekpi in thupi sa inah deihtak ngai leng ut kai cia maw. Kong cihna hi. Inah Pasian thupha taktak hi. Thawnpi nu inah minute 32 hong ngen pen ken minute 22 beka na ngai kai ve. Tomsa lua e. Inah kei a bel hoih takin na ciamteh un la, Lai Siangtho kong sim phet in maw. Lai Siangtho hong tam sim ning inah a thungen zong tawm lua tuan lo ding dan ahi ve maw. Inah thungetna nei ni. Lungdam mahmah ung ei Topa, hun sia lakah, kha hun sia lakah, aw Topa, nat sia lakah, hih bang inah Ciimnuai tate hih zah bang nong piak biakinn sungah nuamtak inah innkuan nipite zang thei ding inah thupha hong pia Pasian, na tungah lungdam thu hong ko ing. Tuni inah kisuang pipi mah inah hun zatna dite zongah Topa, nangmah mah inah ma hong pi ngiat a, Huhpa Kha Siangtho inah kote a ding inah, mimal sim a ding inah nong deihsak, nong phawksak nop, ka nuntakpih ding inah nong deihsakna kammal tawh khatvei thathak hong nguan kik ding inah honpa Jesu min khat bek suangin thungetna tawh hong ki-ap ung, Pa Pasian. Amen. Inah innkuan nipi sungah ni 14 ni nitak panik inah ngai to hang a, den in zong hon khat mate ngai kik inah, ko nipi zawh ni nga ni pen settuai hi hoih lo ci ni maw. Ngai kha kei ung inah Doctor Zambawi ei dia. Tua ngai kha kei ung inah tua lo teng bel ngai kha inah met mahmah kisa ing, lungdam huai sa mahmah ing. Hih bang inah i vaihawmnate zong khat veivei ciang mihing lam pana i pilna khawng peuh sa lo zaw inah Kha Siangtho hong mapina hi cih tel semsem leng cih zong hong pulak nuam ing. Inah Doctor Thawnpi nu i ngen teng zong kicing inah tua zah ci ni cin tuaksuk lian leng kicing mahmah sa napi ing. Hun hong kipia pen zat loh lawmlawm ding inla hihsa thei lo ka hih maninah a zang hi ni inah na ciamteh uh hiam ah tua kipan ciapteh ding hi ei, ka hun zat maw. Inah Jeremiah 35 tang 1 paninah 19 hi inah tua sung tawh innkuan cih bek pen hawmthawh mahmah ka hih maninah a beh a phung inah maw, a beh a phung inah a minam bup inah Pasian a ding inah duhhop tak inah hun zatna khat nei leng a ci nuam hi ngei. Inah innkuan beh le phung ahi zong, ngam khat ahi zong inah, hih i myone khat bek ahi zong inah maw, khua khat bek ahi zong inah, koi pan kipan hiam cih leh i zakzaksa bangmah innkuan pana kipan hi maw. Hih innkuan bek pen bangci dia, a tang toi luasa cih zong hi lo inah duhhop tak inah ka ngen nop thu inah, hih tengah a vekpi in sim leng hong sau deih maninah ka deihna sansan hong sim ning inah, Jeremiah 35, tang 6 le tang 7 hong sim ning ei. Tang 6 le tang 7na. Ahi hangin amaute in, kote in lenggahzu ka ne kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Rekhab tapa ka pu uh Jonadab in thu hong pia a, note a kipan na ta na tute uh lenggahzu na ne ngei peuhmah kei ding uh hi. Inn na lam kei ding uh a, khai na tuh kei ding uh hi. Singno na suan kei ding uh a, lenggah lo na bawl kei ding uh hi. Ahi hangin na tenpakna uh gam sungah sawtveipi na ten theih nadingun na nuntak hun sung teng uh puanbuk sungah na teng ding uh hi, hong ci hi, ci. Tua ciangah 16na hong sim ning ei, 16na. A neu 16na, Rekhab tapa Jonadab suante in a pu uh thupiakna a man uh bang hangin, a man uh bangin hih mite in ka thu hong mang lo uh hi. Tua tak ciangah Thukhente a lian 1, 16na ah, tua ciangin Moses sungpa tenam ahi Ken suan le khakte, Judah mite tawh nisuh khuapi panin Negeb gam Arad gei a om Judah gamah paito uh a, tua lai munah tungin tua mite tawh a tengkhawm uh hi. Khangtangthu khatna a lian 2, a neu 25 ah, Jabez ah a teng laithei minamte, maw, laithei minamte, Tirat mite, Simeat mite le mite, Sukat mite ahi uh hi. Hihte pen Rekhab minamte tawh a kiteng Ken mite ahi uh hi. Tua tak ciangin ah Siampi Laibu 19 tang 2na. Siampi Laibu 19 tang 2na. Israel mihonte khempeuh kiangah hih bangin gen in, note na siangtho ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa note Pasian keimah ka siangtho hi. Tua tak ciangin ah Kolosa Kolosa a lian 3 a neu 24na, a lian 3 a neu 24na. Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Tua bangin nasepna uhah Khrih Topa na a semsem na hi uh hi. A tawpna Timote nihna a lian 2, 21. A tawpna Timote a lian 2 a neu 21. Mi khatpeuh a hoih lo na khempeuh panin kikemin a siangtho takin a om nak leh na hoih nam khempeuh a sem dingin a Topa tungah ki-apin a Topa tungah a manpha suak ahih manin a thupi diakte ah amah kizang ding hi. I simkhiat Topa kammal i tantek dinah Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hih tengah Jonadab maw, Jonadab nuntakna, Jonadab lungtang paninah, ei zong i nuntakpih theih ding. Mate, Jonadab nuntakna, Jonadab lungsim puak tungtawninah Topa in hong deihsak lungsim puak zia i ci diam maw? Inah, hih tengah hih Jonadab i cih pen tua i sim banginah Rekhab tapa hi. In hihte i a pianzia uh i et tak cianah hih mite pen a tenna mun, mun le gam leitang kician na nei lo in ah, a vak kawikawite hi in ah, Ken mite le Moses sungpa Jethro te tawh kizopna a nei minamte ahi uh hi. Ci lel ahi ve. Minam thupi hi lua hi kei le kilawm maw? Ahi hang a kithuahpihte uh thupi mahmah hi. Moses sungpa cih khawng e. Tuni in ah mihing pen i kithuahpih pen thupi mahmah. Naupangte bek hi lo, mi i hih nak le i kithuahpih thupi lua. Denin zong i zaksa bangmah in maw? Tuni in ah i kithuahpih i lawm pen Pasian a it hiam, a it kei hiam? Nak thupi mahmah ahi ve tua. Lawm hi ta cia, mihing hi ta cia, lawm hi ta cia, khangual khat hi ta cia, kithuah lel pen leitung ngeina hi in ah, ahi hang Pasian in ah kithuahpih ding, i kithuahpih ding, i belh ding cih khawngte na thupi mahmah hi ve. Tua bangmah in nang zong, kei zong Pasian a it mi i hih leh a hong kithuahpih peuhpeuh a met ahi ve. Sum ngei lo. Kiphatsak kampian mate. Topa min hang hi maw? Mihing ngeina hi lo. Jesu Gumpa le Honpa a a sang lawm tawh i kithuah ding Pasian in deih ahi ve. Lawm i zon siam ding deih. Maw? In ah hih tengah a kizoppih mite thupi in ah, hih minamte pupi Jonadab in ah tua hun mah kum 200 lai-in ci ve, kum 200 lai pek in ah a tate khamtheih lenggahzu nesak lo a ci ngiat e. Jonadab mate, a min bang hoih lo sim phial ta leh a lungtang thupi mahmah hi. Amah bek hi lo, a ta a tute lenggahzu, khamtheih lenggahzu cihte amah lenggahzu zong silngo a kisawh om in ah tuate khamtheih a kisawh lote zong a kikham thei pial tam thei khang in ah tuate pen khamtheih loh ci ni maw? Tuate nesak lo a, inn le lote nei loin ganhingte gam hoihna munah paipih kawikawi dingin a na makaih hi ci. Tuni-in ah ei thu-um mite, Jesu Gumpa le Honpa a sangte pen pongte ni tawh nungta ding lo. A thu koi tengah, hua tengah, hih tengah, mate. A thu pen i khualzinna mun, i pai kawikawina mun pen mun dang hi lo ding, a Lai Siangtho mun, koi munah, koi munah ci-a i pai kawikawi ding Pasian in i sim kawikawi ding deih ahi ve. Rekhab behte a pu a pate uh tunga a cihtakna uh a kilat nadingin ci ahi ve. Hihte cihtakna a kilat nadingin ah bang hiam cih leh Judahte Pasian in Jeremiah na sawl e. Bang sawl hiam cih leh Topa Pasian in Rekhab behte kiangah Jeremiah sawl a, Topa biakinn ah hong hawh uh hen ci-in samsak hi. Pasian in Jeremiah sawl e. Koi-ah hawh dia? Rekhab behte omna munah. Pasian zong i hamphat phatna, i hamphat mahmahna, midang ngen kei ni-in ah kei kiang bang, kei sung bang hawh pen lamdang ahi. Pasian hong itna lamdang. Ahi hang hih hun in ah Pasian mi mawkmawkte, beh mawkmawkte kiang na hawh lo ahi. Pasian pen a siangtho ngiat. Dena Siampi Laibu sungah i sim bangin ah a siangtho mahmah Pasian. Note zong kei bangin siangtho un, ci-a a sianthona deihsakna tawh a hong sawlpa in ah a siangthote na zong e. Innkuan bek na hawm thei in beh sungah na lut e. Tuate Rekhab beh Jonadab i a pa Rekhab behte sungah Pasian in ah sawl in bangci sawl hiam cih leh, bang tawh sawl bek lo in ah, tua nasap mite hong tun tak ciangin ah bang tawh zin do in, lengla do in ci hiam cih leh, lenggahzu tawh zin do in ci ci ciat e. Pasian zong khat veivei ciang khel i ci diam a te, a deihna om in te maw? Lenggahzu tawh zin do in ci. Hong tung uh. Ahi zongin Rekhab behte in lenggahzu dawn lo uh hi. Pasian hih thu pen tel lo mahmah ding ve. Hih Rekhab behte peuhmah keima sianthona tawh kituak a, a nungtate uh, a nungta behte ahih manin ah, hih peuhmah kei hong maizumsak lo ding hi cih tel khin ahih ciang, ai dia. Ahi zongin Rekhab behte in lenggahzu dawn lo uh hi, ci ngiat ahi ve. Bang hang hiam cih leh Rekhab tapa ka pu uh ci ngiat ahi. Ka pu uh, pute khawng, pite khawng, nute pate, beh lutang i cih khawng i thupi dan. Leitungah beh lutang cih khawng thupi lo ci kei hang maw? Ahi hang Pasian i beh lutang a deihna pen bang hiam cih leh Jesu, Pasian a it beh lutang. A beh teng khawng a it cih khawng hi lo hi. A minam teng bek a it cih bang khawng hi lo. A beh bupa a makaih zo Jonadab in thu hong pia a ci zen ahi ve maw? Jonadab in thu hong pia, note a kipan na ta na tute un lenggahzu na ne ngei peuhmah kei ding uh hi, hong ci hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah hih Jonadab lungtang, a thumanna, Pasian a ding a thumanna, sianthona sungah a nuntakna, a zahpih loh zia, a thupi zia, a thupisak zia, mimal in ah, innkuan kim in ah, beh kim in ah i lak theih ding Topa'n hong deih ahi. Beh. Innkuan bek hi lo, mimal bek hi lo, a beh in ah maw. Bangzah taka amau na angtang uh hiam cih leh, Rekhab tapa ka pu uh ci ngiat, a pu uh Rekhab min pen na zahpih peuhmah lo hi. Bang hang? Siangtho nuntakna tawh a nungta cinten a pu uh Rekhab na hi. A tapa Jonadab in thu hong pia cih ciang Rekhab in a tapa Jonadab a nuntakna ah siangtho nuntakna 100 a 100 na thun zo cihna hi. Tua pen thupi taka na nuntakpih uh ahih manin ah Pasian bangin ah Jeremiah a sawl pen mihing vai in ci leng kisihhuai phial e mate. Ka lasai maizumhuai si nge kei. Vai khempeuh, bang khempeuh, na khempeuh a thei pa in ah hih ka sawl pen mite in hong thei leh, hong theite in ah Pasian lawmlawm in ah hong thei lo hiam, bang dia hih ka nek loh lam uh, lenggahzu nangawn ka nek loh lam uh, tukhang takhang a ka nek loh lam uh hong thei lo hiam, hih a ne dia bang dia Pasian tangial le Pasian lawmlawm in ah hih beh sungah lenggahzu ne dia zin hong dosak hiam? Ahih kei leh mipite in ah a bang dia hihte innkuan, hihte beh sungah Pasian in ah lenggahzu tawh leng la do ding in ah, zin do ding in ah bang dia Pasian sawl zenzen hiam? Dotna mate Pasian tungah om thei lo zen ahi ve. Ahi hang hih pen i et tak ciangin ah Pasian a lungtang nat mahmah na khat na om e, lungtang na lua. Ama i a teeltuam Israel mite, Judah mite bangzah takin a itna laklak ta leh ahi na lampial den, milim bia den, a diakdiak a bangci dia Baal cih khawng, Asherah cih khawng. Bia pahpah uh, bia pahpah uh. Pasian taisan pahpah. A mapipa nusia pahpah uh. Tua hi tak ciah Judah a teeltuam mite tungah lung nasa lo mahmah ahih manin ah, tuate in ah, bang dia ei a teeltuam lawmlawm hong teel lo a, teeltuam loh midang Gentile mi bang dia, aina, hazatna nei in ah kei lamah hong kihei leh cih khawng ngaihsutna kawm zong na hi e. Pasian a dia maw? In ah, hih tengah 35 a neu 6 pan 11 kalah en lehang, Rekhab behte a pu a pate uh ngeinate limtakin ah kem uh a thu mang uh hi. Thu mang ngiat hih behte. Hih Rekhab pen i Lai Siangtho sungah i sim mun loh zong hi thei kha inteh. Hih hun ngah tak ciangin ah, nidang tham pek a lamdang ka sak mahmah khat, ka pianna maw, ka pianna ka pu Kham Kam hong phawksak e. Lawki siampi, siampu sem ding kim lai, Jesu na sang ahih ciang a nek a dawn teng nusia lian. Tua bangmah in ah a tate a tute zong kei bang ka tel mahmah lai, ka nu i pa pen lawki ahih ciang, ka pute in ah ka hawh ding pen ka pu in hong encik den ahi. Hih a nu i pa pute kiang a hawh leh, hih pa bel zu ha khawng ahi zongin ah, zu ning thum mahmah, zo zu thum khawng ahi zong, tua tawh na zol le pen, aman lah a limdam na thei khin ta ahih ciang, zol zo ding hi, kei kiang panin a pial ding hi ci-a aman na mu ahih ciang, hong encik den ahi ve. Ko lak inn kong le phaitam hi ziau in ah, ciah leng ka ciah takteh, aman hau neu hong ci se maw, kei hau neu. Ka hau no, hau no, ka hau no hong pai sin aw ci-in hong kawi se in amah ka ngaihsut kikkik ciang, zu a nam hiam ci-a hong check den na hi ahi ve. In ah, a khatna hih tengah, a suan a khakte un Kanaan mite tawh kihel zau loin, hihte peuhmah Kanaan minamte tawh na kihel zau lo limlim hi lai ve. Pasian nusia pahpah Israel mite nung a zuih loh nadingun Jonadab in hoihtakin hilh khin hi ci lai ve. Topa'n minthannate tang ta hen. Tuni in ah i tate i tute khawng a kuakua i it i ngaihte, hih behte bangin ah, Jonadab, Rekhabte bangin ah i sittel ding Pasian in deih ahi ve. Hilh ding, mate, hilh dingte hilh khin. Khamtheih lenggahzu a nek loh manun zukhamna tawh a kizom Baal le milim biakna tawh na kisawh kha lo uh a, hilh, cihtaka hilh, siangtho nuntakna hilh, a nungta Pasian biak ding bek hilh, a nung milim biakna in bangmah a phattuam lohna hilh, cihtaka hilh, telsak mahmah cihna hi ve maw? Tua ahih manin ah hih milim biakna i cih, Baal mite milim biakna i cihte in ah bang tawh kisawh kha hiam cih leh, tua pen zukhamna panin ah tuate hong pai cih pen teltaka na hilh. Amaute minam sungah siatna, zulhtatnate om lo hi ci ta ngial ahi ve. Hih bang ka simteh, ka nuntakna, kei le kei, no bel hong ci hi keng in maw, kei le kei ka kingaihsut ciang Pasian hong it dan pen lamdang lua. Nang bel a zulhtatpi hi ve tawh hong kici leh a nuam i om dia. He nang bang kisa ne a, pau kei leng zong i lungsim ah bel lawmte dan leh mit bang thaltang khawng hi leh bel tattang bang za tu man tam mate. Tua zah dongah kilungkim lo ahi ve maw? Ahi hang a taktakin a zulh zau lo, a zulhtat lo kuamah kiom lo hi zen ahi ve. Pasian muhna maw? Ahi hang hih tengah a lungdampih huai dan e. Amaute minam sungah siatna, zulhtatnate om lo hi ci kiuhkeuh hi vaw. Tua ding pen tuni-in ah ei pu le pi dinmunte bel i hun tawm ta ci ni maw? I maban tawm ta in ah, khangnote, tu laitak a nungak tangvalte, nungakte in zi ahi leh, nungakte in pasal na neih uh ciang, na behmin pen kua behmin kila lian, na behmin na paipih theihna. Hong dawng dih vo. Paipih nawn lo, na pasal beh pen nang beh hi ta hi. Ai na, na pasal pen nang beh ahi kei a, beh dang khat ahih leh, A beh ahih leh nang A beh hi ta. Nang i na B beh pen na pasal kiangah kitunpih thei lo. Ai ve. Tua hi tak ciang Khalkha bangah phunthawh a cih bang pen thupi mahmah hi ve. Ai na, tua pen beh, numei khat, nungak khat, Khalkhate tawh, tangval tawh kiteng dih leh phunthawh, lawi tuk 12 a pa hi ding maw, lawi tal hi ding cih khawng e. Tua tawh hi in, tua in bang hiam cih leh, na beh pen, nang i na beh nu le pa sung pana na pianpih na beh pen nang beh hi nawn lo, na pasal beh sungah pai ding hi ta na hih cianga, tua hong kitha hi ta hi ve. Maw? In ah, thupi mahmah hi. Rekhab te pata, Jonadab te pata i cihtakna, thuman cintenna, Pasian a dia siangtho nuntakna a kipiakna uh pen etteh huai, bangci leh etteh tak mahmah cih hih tengah mukhia hi hang. Tua in ah Pasian in zong hong deih tua hi ve tuni in ah. Kei ka siangtho bangmah in, Peter khatna a lian 1, Peter khatna a lian 1 a neu 15 le 16na en le hang. Note a hong sampa a siangtho ahih mah bangin note zong na gamtatna khempeuh uh ah na siangtho un. Lai Siangtho sungah zong keimah siangtho ka hih manin note zong na siangtho un na kici hi, ci kiuhkeuh ahi ve. Bang hang hiam cih leh i Pasian, hong it mahmah i Pasian pen a siangtho ngiat. Amah le amah siangtho ing ci-a vantung leitungah a kitah a tangko ngampa. Siangtho takpi. Tua hi tak ciang nang le kei zong a tapa Jesu i ngupkhiatna, upna tawh a sang tanu tapate zong siangtho nuntakna nungta bek lo in ah, hih tengah Rekhab behte bangin ah, i beh tekah, i beh tek sungah, ai na, hih siangtho nuntakna a mapi ding hi ing ci-in tuni in ah i theih ding in ah, i nuntakpih ding in ah Pasian in hong deih hi. Pasian hong sam hi. Pasian hong zawn hi cih ngen nuam hi hang. Tuate Jeremiah 35:19 en le hang. Rekhab behte in a pu a pate uh tungah thuman in citak uh ahih manin Pasian in amaute thupha pia a ci pah hi. Thupha pia a, thupha i ngahna bang, sianthona panin Pasian in na pan ciatciat ahi. Topa nasem ding mi kitasam ngei lo ding ci zen ahi ve. Topa nasem ding mi kitasam ngei lo ding uh hi ci. Topa in minthannate tang ta hen. Tuni in ah nang le kei Rekhab le Jonadab te pata dinmun ah nungta a i kalsuan ding Pasian deih a, tua a deihna in bang hiam cih leh ei i beh sungah a nungta Pasian, thu um mite maw, a pahtawi tak, ama deihna bangin gamta lehang pawlpi le thu um mimal ciat in ah Pasian thuphate le thaman a sang ding i hih lam hong theisak nuam ahi. Siangtho nuntakna, a siangtho Pasian nang le kei zong a siangtho ngiat ding hong deih cih in ah, den a i simsa bangmah in ah Pasian i tupna lianpi, tua siangtho nuntakna, tuni-in ah Rekhab behte i thumaanna, sianthona, a thupisakna uh tungtawnin ah nang le kei zong bang beh, bang beh i beh tektek ah beh tampi om ding ve. I innkuan sung bek hi lo, i beh sungah, i khua sungah, i gamah a om khempeuh, beh a om khempeuh in ah Jesu pen ka ngumpa le ka honpa hi. Ka biak Pasian pen a siangtho, amah le amah siangtho ing, kei siangtho bangin note zong siangtho un ci-a tha hong pia pa hi, hong deihsak pa hi, hong it pa hi ci-a i theih ding deih bek lo-in ah, tua in bang, Topa in note tungah thaman a hong piak ding lamtak phawk gige un. Siangtho nuntakna ah i kalsuan a ahih leh thaman hong pia ding. Bang thaman? Topa in thei. Nang le kei tawh a kituak thaman, vantung thupha, leitung thupha, ama khut sungah kicing a om. Tua pen khat le khat kibang lo ding. Aman hong piak nop bangbang thaman hong pia ding cih. Ama deihna bangin, oi lo, sorry. Thaman hong piak ding lamtak phawk, tua bangin nasepna uhah Khrih Topa na a semsem na hi uh hi. Siangtho nuntakna tawh tuni-in ah nuntakna a hoih lo teng, kei tung panin, nang tung panin a hoih lo teng i paikhiatna, i nusiatna in ah, a siangtho Pasian i zotna in ah Pasian hong pom ahih manin ah, a tapa, ama siangtho bangin a tapa zong siangtho a, Kha Siangtho zong siangtho ahih manin Kha Siangtho mah na kici a, tua bangah siangtho a i nuntakna in ah Khrih i Topa na a semsem in ah aman hong pom hi lai. Halleluiah. A tawpna, mi khatpeuh a hoih lo na khempeuh, ci hi ve. A hoih lo na khempeuh panin sianthona a nawngkaisak, mate, lungsim a nawngkaisak, i nuntakna a nawngkaisak, hong khaktan bang om, hong zol bang om, mate, ngen kul lo, i kim i pam ah dim, ip sungah pua phihpheh lel hi, mate, koikoi ah. Tuate nangawn dongin ah i ngaihsut ding Topa in hong deih a, mi khatpeuh a hoih lo na khempeuh panin kikemin a siangtho takin a om nak leh ci lai. Siangtho nuntakna thupisak a i kalsuan nak leh na hoih nam khempeuh a sem dingin ci ei. Bang na hoih ahi tam, mate, Pasian khut sungah kicing a om. Na hoih nam khempeuh a sem dingin a Topa tungah ki-ap in ci. Topa tungah ki-ap a aman hong sang hi baw. Hampha mahmah hang maw. A Topa tungah a manpha suak ahih manin ci lai ve. Ama tungah ki-ap, a manpha suak ahih manin a thupi diakte ah kizang ding hi. Tama na kizang lo ding cihna hi, mate. A mawkmawk ah kizang lo ding. A thupi diakte ah kizang ding ci sese. Rekhab behte, a tapa Jonadab in a pa thu na mang in ah, 100 ah 100 taisan lo in ah na pang, a ta a tute dong in ah Pasian i vaihawmna, sapit tui, lenggahzu, zindona, vaidawnna a na zat loh manin ah Pasian nuam lo mahmah, nuam lo mahmah. Pasian adingin teci, a sianthona hih Rekhab beh leh te in ah teci na pang ek uh ahih manin ah nuam lo mahmah cih pen kilang in ah, tua bangmah in ah nang le kei zong tuni in ah i innkuan sungah i tanute pen ni khat ni teh ei beh tektek zong tawh kiteng lo dia, beh dangdang zong tawh kiteng dia hi ve. A paina munmun, i thakna munmun beh, a tunna munmun panin ah Rekhab behte phawk a, i tanute in zong siangtho nuntakna tawh innkuan a mapi dingin ah Topa in hong deih hi. I tate zong, denin ah Thawnpinu in a ci in ah, ka pa bang phawksak peuhmah hi. Ka pa in pasal, ko pasal unau nguk hi in ah, numei, ko pasal nga le numei nguk hi in ah a nungta maw. Ken ka tate a ding in ah Pasian, a nungta Pasian a it ahih nak leh, Sente hi zong ka la ci sesen, ka la ci lel hi napi in meihol banga vom bekbak ci lai. Mite na muh tak ciang vom taktak ei zong ci lo ding in ah, a nuih ciang a mel kilang ci phial ta leh a ci ei ve. Pasian a up nak leh, a nungta Pasian a biak nak leh ka mo ding in ah deih ing maw, ka mak ding deih ing ci lel ei, ci ciat. Ama nuntakna ah minam deidanna na om het lo ci ciat ei tua. Hong nusiat zawh khawng ciang kiphawk sansan e, it sansan, amau lang thei, hong thei nawn lo mate. A ngaihsutnate uh tua banga na tangzai e. Tuni in ah hih Jeremiah 35, tang 1 panin ah tang 19 kikal ah Pasian in ah sianthona hanga ama beh sungah Pasian nasem ding pasal kitasam lo ding hi a cih, Pasian ngiat in a cih, Rekhab, Jonadab te pa ta i a ta a tute thumaanna tawh, sianthona tawh a makaih bangin ah a nungta thei, a makaih thei tek dingin ah Topa'n i tan tek dingin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam mahmah ing ei. Mipi din lamin ah la nambat 192, Topa sungah thahat un cih la tawh Pasian min phatna nei khawm ni. Topa le a vangliatna sungah thahat un, ama thuman sungah kiptak ding un. Gal kidona sungah aman hong makaih ding, Topa min tawh nang na gualzo ding hi. Thuman in, thuman in, kiptak ding, kiptak ding, Kumpipa thupiakna tawh zon aw. Topa minthanna ding le ama thu gualzo thahatna sung kiptak ding. Hello, hello. Hei, i vekpi in ah tu kik ni. Kicing ahih manin ah tuni innkuan nipi ni tawh kituakin pisak ahi i biak Pasian hong gupkhiatna, hong tatkhiatna, hong hotkhiatna, Jesu ei a dingin ah hong kipiakkhiatnate, ama hong sepsaknate phawkkikna ankuang a umkhawm dingin zong hih bangin ah Topa ni thupi a kithuapthuapin lungdam kohna tampi tak tawh hong zangsak ahih manin ah i Topa tung lungdam ko hang. Tuni Topa phawkna ankuang i umkhop nadingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Bang hang hiam cih leh pumpi nuntakna pen sisan sungah a om hi. Note ading kilemna bawl nadingin, note adingin biakna tau tungah tua si ka pia zo hi. Si in nuntakna ahih manin kilemna a piangsakna ahi hi. Tuni-in cikmah hunin Pa aw i cih theih nading thu om het lo, i hoihna, i phatna tawh Pasian maipha a ngah zo het lo ding hi napi hangin ah, eite hong mawhsak, eite tungah hong hehden, eite tungah a lungkim zo mahmah lo Pasian lungtang tunga a kigelh nang mawhna, kei mawhna khempeuh a phiatkhia dingin i Topa Jesu Khazih in Eden huan sunga sing gah nekna panin ah hong piangkhia, Pasian tawh hong kigamlasak mawhna pen Gethsemane huan sungah eite adingin ah hong thumsakin tua mawhna hai hong dawnin, Kalvari mual tungah singkhuam tung mah ah a nuntakna hong kikhai-in, i mawhna hangin ah thaman ahi nuntakna tawh sisan mawh nei lo sisan bua-in ah i mawhna khempeuh hong khuh, hong liah, hong phiatsak khin ahih manin ah, tuni-in nang le kei hong mawhsak thapai, nang le kei tungah a lungkim lo Pasian, tua sisan hangin ah lungkimin, tua sisan hangin ah tuni-in ah nang le kei in, Pa aw, Pasian aw, ci-in maingal takin ah, sungtang takin ah Pasian kiang i lut theihna hi. Tuni-in hih hamphatna, taza gamluahza, galte ahi kim lai tate cih nading hamphatna hong pia i Topa Jesu hong sepsaknate zahtakna, thupitsakna, lungdamna tawh ankuang umkhawm dingin ah Topa min tawh hi hang. I Topa Jesu in a nungzuite tawh an nekhawmin, matna, henna, bawlsiatna thuak ding le nang le kei mawhna hangin ah singlamteh lampi tawnin ah, singlamteh lampi zui dingin a khensat khit tak ciangin ah, a nungzuite tawh an ne a om laitakin ah, khomun la-in balnenin, hih in note adingin a kibalnen keima pumpi hi. Keimah nong phawk nadingun na zang un, ci-in a pumpi balnenin ah eite nuntakna ading ankuang hong luikhiatna thu genin, amah i mangngilh loh nading le ama hong sepsaknate i phawk tawntung ding na tawh a nunung penin ah vaikhakna na nei hi. Tua mah bangin An a nek khit uh ciangin hai zong la-in, hih hai in note adingin a kibuakhia keima sisan hi. Mi tampi takte mawhna a mai nading thuciam thak a kipsak keima sisan hi. Keimah nong phawk nading un ah no zong tua bangin na dawn un, ci-in a nungzuite ama i mawhna khempeuh hong sawp siang ding, a sisan hong buak nading le a nuntakna buppi hong paihkhiat nadingte vaikhakna, phawkna i neih tawntung nading lunghimawhna tawh a nungzuite a vaikhak mah bangin ah, tuni-in ah i zat ding Topa sa tanga i zat ding khomunte zongin, Topa si tanga i zat ding lenggahtuite apna nei ni in ah, no zong nomau pumpi na lung ciang, upa nih in ah lenggahtui hong hawm in ah, upa nih mah in ah khomun hong hawm ding a, ne pah nai lo, zang pah nai lo in ah khomun i khatlam khut ah, khatlam ah lenggahtui tawi in ah ne khawm ni ci-in ah, hih lai panin ah kong makaih bang un ah ne khawm ding hi hang cih Topa min tawh hun khat sungah i zatkhop theih nadingin ah hong genkhol ing. Thungetna nei ni. Vanglian Pasian, lungdam mahmah ung. It tak kei lua ung, phawk tak kei lua ung. Siangtho pen mawhbaang lo na sisan tawh khek tham kei lua ung. Hih zah a nong itna, nong kipiakkhiatna, nong tatkhiatna ngah dingin kilawm kisa kei ung. Ahi zongin deidan nei lo nangma hehpihna hangin tuni-in Topa mawh nei pipi mah mi siangtho hong tangsakin, galte ahi kim lai lawm hong suah in, cikmah hun a nangma kiang a tung ngei lo ding Topa nangmah tawh kigamla khinsate, tate aw ci-in na gam hong luahsak a, tawntung nuntakna ka ngah theih nading vai hong hawmsak. Topa aw, lungdam mahmah ung, lungdam mahmah ung. Tuni-in nangma nong sepsakna hang hi kei leh ko i hanciamna tawh nangma kiang tung ngei lo ding, ko i hoihna phatna, ko i gamtat pha suanna tawh, ko i mihing hihna tawh cikmah hunin na gam sung lut ngei lo ding, nuntak tawntungna peuhmah ko tawh kisai ngei lo ding hi ta se mah leh, ka sep zawh loh ding uh, ka lawh zawh loh ding uh, ka ngah zawh loh ding uh, ka hanciam zawh loh ding uh, hih thupha lian pen, gupna bukim hehpihna lian pen kote a khawnkhongin nong piak manin lungdam mahmah ung. Tuni-in Topa zahtakna hong pia ung, lungdam ko ung. Hihte nangma si tang sa tangin zang dingin Topa ka Pasian, ka maingat uh ankuangte tungtawnin a thakin Topa mimal kim hong lawng inla, nangma sianthona tawh ka kilawm lohnate uh, nangma hoihna tawh, nong itna tawh ka kilawm lohnate uh tuni-in kiphawk kikin, tua ka zat khit uh a kipanin nangma nong tatna a manpha pen, a tam man pen tawh nong tat ahih mah bangin, nangma sisan manzah tawh kituakin kei a kipan ka cimnuai mi bup un. Topa aw, ka nuntak theih nading uh khatvei khensatna le kalthak suanna ka neih zawh nadingun hong hopih ngiat inla, thupha tawh hong zangkhawmsak in. A sem a bawl, a makai ding, a hawm ding ka upate uh ahi zongin, kei a kipan thupha hong pia inla, hong siansuah in. Hih nangmah a manpha mahmah pumpi tang, si tanga ka zat ding uh, aw Topa ka Pasian aw, khomun le lenggahtui a zang ding tatkhiatsa, gupkhiatsa na mi siangtho khempeuh zong thupha hong pia inla, tuni-in hih tawmvei sung ka nek ka dawnna uh hangin nangma lawnna, hopihna, nangma thaksuakna le nangma khelna, nang a dingin kalthak suanna le nuntak innkuan nuam kei a kipanin a kipan tek dingin thupha hong ngahsak in. Jesu min tawh ki-apin lungdam ko kawmin thu hong ngen ung, Topa le ka Pasian aw. Amen. Nih, nih, nih ta in kizui leu cin. Ka lungsim vak zo kei, Lai Siangtho tawh nangmah tak ka lungdei in na thu aw. Thuman thutak hong pian ka Topa aw, khomun na piak bang zia na thupha tawh tua hi leh kawlten kiang ka suakta ding. Thuman in hong khakian ka lungnuam ding. Kei a ding Topa nang nung lianpi. Den a ban a khat zong a khat sa ziau. 265. Kei a ding tam khang suangpi, nangma sung kong bel ding hi. Na kho lo. Kisa lai tem de. Aw, aw. Cing le lin te. Kei a ding tam khang suangpi, nangma sung kong bel ding hi. Na pangbang pan hong kizui, thakhat luang khia si le tui, maw kiphel thupha hi hen. Hong sut hen la hong zawh pen, ka khut in ka sepna tawh, thukham deihna cin zo lo, hakkhat ten zo mah leng zong, tawp lo khitui luang hang zong, mawhna kiphel zo sam lo, nangmah bek in hong hon zo. Khut sung bangbang keng lopi, na singlamteh kong bel hi. Puan nei lo nangman hong guan, cimawh hehpihna kong zuan. Kihhuai in tuina kong zuan, nong sil ken ka si ding hi. Ka nuntak lai hi ta leh, ka zi laitak hi ta leh, thei lo gam ka tan ciang zong, thukhenna mai kong tun dong, kei tang kitang suangpi aw, nangma sung hong belsak hi aw. Kei a ding tam kha suangpi, nangma sung kong bel ding hi. Na pangbang pan hong kizui, thakhat luang khia si le tui, maw kipel thuakna hi hen. Hong sut hen la hong sawp hen. An buk lam ah teng ngah lo. An buk pe lo maw, va pe mai te vua amau zong. Tang khat sa lai ni. Ka khut in ka sepna tawh, thukham deihna cin zo lo, hakkhat ten zo mah leng zong, tawp lo khitui luang hang zong, mawhna kiphel zo sam lo, nangmah bek in hong hon zo. Khut sung bangmah keng lopi, na singlamteh kong bel hi. Puan nei lo nangman hong guan, cimawh hehpihna kong zuan. Kihhuai in tuina sil kei, ka si ding hi. Ka nuntak lai hi ta leh, ka si lai ta hi ta leh, theih loh gam ka kan ciang zong, thukhenna nai kong tun dong. Keimah kidang suangpi aw, nangmah sung hong belsak aw. Kei a ding tam khang suangpi, nangmah sung kong bel ding hi. Na pangvang pan hong kizui, thakhat luangkhia si le tui, mawh kiphelh theihna hi e. Hong sut hen la hong sawp hen. Khazih sungah kong it ute naute, Topa phawkna ankuang um dingin tu napi hangin hong kihal kha ahi zongin ah, a kiatsuah, a buaksuah i om ahih leh zumhuai lo hi. Na khut uh lam ahi zongin ah theihsakna hong nei le uh cin, na omna mun tektek buah upaten hong pia kik thei lai ding hi ung. Kong it ute naute, i khut sunga lenggah tui le khomun pen nang le kei hong it luat manin a nuntakna hong pai-a hong kibal nen a si khempeuh hong bawkhia i Topa Jesu i sitang satanga i zat ding hi. Tuni-in nang le kei suahtakna ama hang hi. Nang le ken tawntung nuntakna man ngen lo a, a khawnkhonga gupkhiatna, hotkhiatna lianpen i ngahna i Topa Jesu hong sepsakna hang hi. Amah a sih manin ei a nungta hi hang. Amah a kibal nen manin nang le kei thupha ngahin mi hamphate i suahna, van thupha, kha thupha bek tham loin leitungah tuni ciang dong thupha ngahin an lim tui lim ne-in, nik hoih puan hoih silhin, inn hoih lo hoih ah i om theihna in nang le kei tanga zawnna, liamna, sihna, gentheihna a thuak Jesu hang hi. Tua ahih manin ama hong sepsaknate, hong itnate, ama hong lainatnate eite tang dingin i mawhlawh hong tawisakin, Pasian lungkim nadingin hong kithoihin, amah mah tuuno bangin hong kigawhlupnate i mangngilh ding, i zangkhai ding, awlmawh loin i om ding hong phal het lo ahih manin, kei nong phawk nadingun no zong tua bangin na zang un ci-in hong vaikhak a, a nunung pen hunte ah a hun manpha penpente sungah amah i mangngilh loh ding mah hong deihsak tantan ahi Jesu thu mangin tuni-in hih phawkna ankuangte zahtakna, lungdam mahmahna le hih sisan tawh kituak lo, hih gupna tawh kituak lopi a i kithangzat khaknate, i vaipuak, i tavuan, innkuan sungah pa dinmun pan maw, nu dinmun pan maw, tate dinmun pan maw, mote dinmun pan maw, makte dinmun pan maw, tute tate dinmun pan maw, i zehphit khakna khempeuh khatvei ki-ap pha in Topa aw, a than hong ki-ap ing. Ka nuntakna bangtan zang ding cih kithei lo ka hih manin, leitungah nong hinsak lai, nong damsak lai, hih sisan le nangma gupkhiatna tawh a kipaikan keima nuntakna manpha takin tunin kithakbawlin kisiansuah ning ci-in Huhpa Kha Siangtho samin lungdam kohna tawh thungetna ki-apna nei-in ah i vekpi in a kituak in ah Jesu hong itnate lungngai kawmin khomun ne-in ah tua khit ciang lenggah tui tawh mehsuk ni. Thungetna, lungsim thungetna nei tek ni. Topa, lungdam mahmah ung, nuam mahmah ung. Nangma itna, nangma hehpihna, nangma kote tang dingin nong thuaksakna om kei leh, cikmah hunin Topa, vangam tawh a kisai vet lo ding na tate kim lai. Nang Topa ka Pasian, hih thupha lian pen, aw Topa aw, nangmah kikhamin hong pian hih man ka lungdam. Vantung leitung kizop nadingin na luang na ban hong kidawhin, na sisa taksa lam nungta in, Pa aw, nangma tungah lungdam ko-in nangma hoihnate ka muh theih nadingun, na sate hong balnenin na site hong bawkhian kote adingin anin nong kilum anin, hih an ne-in hih tui a dawn ko na tate tawntung nuntakna tawh hong, aw Topa, mimal kim nangmah in takin thupha hong pia in, na kha thate tawh a thakin hong thaksuah ngiat ding ci-in ah, taksa lamah dam lote damna hong pia in, lungsim lam a lau, a ling, a patau, a ging, a ham tuamtuam hang hi ta leh, muh theih zak theih ahi zongin, ka tuah takpi uh gentheih haksatnate panin ahi zongin, daihna khamuannate ngahin nangma hotkhiatna bucingte a thakin ngahin, Topa aw, tuni-in ka sep lah uh, ka bawl lah uh, aw, kong it lahna, kong zahtak lahna, kong piak lahna, kong biak lahna khempeuh uh Kha Siangtho thapiakna tawh ahi ding bangin ka nuntak theih nadingun, ka kha tha uh, ka taksa tha uh damna, kha thupha lei thupha hong hisak ta in, Jesu min tawh lungdam ko kawmin thu ngenin hong ki-ap kik ung. A nungta kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Amen. Vekpi in ah dingto in ah Topa thungetna tangkhawm ni. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna a kicin mah bangin leitungah zong hong kicingsak ta in. Nisim ka khamkhop ding uh an hong pia in. Ko tunga hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhna zong hong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nei tawntung ta in. Amen. Phatna la sa. Thupha khempeuh hong pia Pasian. Jesu nang le kei hong it. A bukim nuntakna gupkhiatna i ngah nadingin hong vaihawmsak. Jesu Khazih a lian mahmah gupkhiatna hehpihna thupha hi zongin, nang le kei kuama phawk loh, kuama it loh galte i hih laitakin, eite hong lunghimawh in hong angvan a, eite ama anglum huang sung tawntung khut tawh kibawl lo kham khuapi i luah theih nadingin vai hong hawmsak i Pa Pasian i hong khual hong itna thupha hi zongin, tuni-in lau in, ling in, patau in i om kawmkal ah, note tawh ka hong omkhawm tawntung ding hi, ci-a eite hong hehnem a, hong ompih a, tha hong pia a, tuni-in Jesu i itna zahzah i lahkhiat theih nadingin i sunglam panin thahatna tawh hong hopih a, tha hong pia hi. Kha Siangtho i thapiakna, ompihna, kithuahpihna, lamlahna thupha in, tuni-in Jesu phawkna ankuang a umkhawm eite khempeuhte tungah hi taleh, tuni a biakpiakna sungah kihel a, hih biakinn huang sungah a sungtang a neu pen pan a lian pen dongte tungah hi taleh, hong pai nuam mahmah napi, hong kihel thei lo, hong tung zo lo, khual ah, tual ah, inn ah, lo ah, lupmun tungah, zato ah, thong sungah om i u i naute khempeuhte tungah hi taleh, lungdamna valkhongsak loin, a mipihte itin, a mipihte Topa Jesu itna tawh, an lim an al hong luikhia piakkhiatna tawh, nangma phawkna ankuang luikhia piakkhiatna tawh a pang innkuan bangkuate khempeuhte tungah tu pan kipan a tawntungin kipin kho den ta hen. Amen.